Big Z na casa. Patronato. Mo ki bu sa? Sa fixe, graças Bem-vindo a à Deus. conversa. É nóis, irmão. Ave Cuidado Maria. com o copo, Eu faço moço. asneira agora cedo, não sou nervoso, meninos, não desculpa. É isso, bem-vindo à conversa. O Salita fala, chega na bom, bom, bom carro, fala, porra, você chega na zona assim, o ministro fica a falar, aquele é quem é que você chega? Não, é um carinho, não. É um carinho. É um carinho. Não, mas é isso, nós tem que dar trabalho para não. Trabalho para não ter, mano. Para Não tem que, as, desfruta. que as coisas que não crê, Yeah. que as coisas que não gosta. E não só falar agora ali mesmo na coisas que não gostava de fazer, não, às vezes não tá tem medo de chega lá e às vezes a pessoa não acredita. Exatamente, mano. Yeah. Sempre vou acreditar na boa. Yeah, por acaso, desde o início não, amor, e aquele que me tá fazer era mais é aquele amor, até. Yeah. Um passo acredita na mim só quando mesmo, não tá falando mesmo, praticamente minha mãe que é um que esse primeiro e maior inspiração e fazendo acredita mesmo uma coisa se pode dar certo, amor. E não tá falando, minha mãe que até entendeu praticamente nada de música e muito menos de hip hop ou rap. Yeah. Mas sentia a minha mãe, mas sentia aquela vibração, hora que estava dentro de casa, tá fazer bem as letras e beat. Então, deixa eu ver, até ficava mesmo calado, quieto, tá sentia a mim, tá apreciava a mim. Então, aquela que fazendo acredita para morrer. Embora tá falando, mãe, tudo aquilo que esse filho tá fazendo, tá apoia, tá sentindo, mas tá sentindo uma vibração diferente para morrer. Rap era mal visto, mas minha mãe tinha orgulho de aquilo que ainda cantava para morrer, era seus sentimentos envolvidos. Você emociona com a coisa que você fala? Não, não emociona não, ainda não. Não, mas sou, para... de, sou de um cujo mojado. Não, hoje, hoje É grande. coisa Hoje, que entrou no olho. alguém com olho grande tá chora fácil, tá falando, tá chora fácil. Não. Não, mas é bom, ou seja, é bom ouvir aquela forma, Yeah. de forma que você fala de boa de forma que você começa por falar a carreira. E se interessante é que foi só uma pessoa. Yeah, eu, às vezes, que me alguém tinha um nome, por exemplo, a boa natura que tá fazendo na vida, aquele alguém que tá se com bom, aquele alguém que bo tá ama ou que bo que bo gosta dele. Ele é suficiente para motivar para fazer o, com que você ultrapasse qualquer tipo de barreira ou montanha ou o que for. Yeah. Imagina, eu gosto de você fazer, você não sabe que fazer. Se alguém que está sendo lado, se você está mostrando interesse, ou que você está apoiou, que tem ninguém que está falando aquela coisa que você está fazendo, se é direito para acreditar, você fica mesmo, você perde aquela vontade. Mas tudo alguém na rua está falando, uma que está fixe, aquele alguém que está com está falando, está fixe, você caga naquele alguém Yeah, na não, rua. até porque alguém na rua está falando uma caça fixe, está mais moral. Uma moral ainda, yeah. Mas alguém dentro de casa falando uma caça Yo, fixe, está doendo. Tá doendo, mano. E aquele alguém, pessoas que eu que até entendem, mas aquele alguém que está com boa, ele que é a principal motivação, yeah, mano. Yeah. Ou coisas dá certo, cara, ele tem que ser lá. E para ter motivação suficiente. Yeah, Ou seja, pessoas na boa volta. Yeah. Tem pessoas à boa volta suficiente que terão motivação para você e com as coisas. Terão sim, mano. Terão mesmo. Foi um gajo que tem mesmo um orgulho disso, mano. Boa mãe. Minha mãe, minha prima, tem um primo de meu que chama Salah. Aí ele pode falar, é primo para morrer esse que é, mas ele é sim um irmão mesmo mais grande ou um pode falar mais do que isso para morrer. Tudo que ele tenta fazer, ele tem que tá, ele tem que tá avalio, ele tem que tá ouvir, tá coisa bater. Eu tô hora mesmo tenta fica chato, porra, mas tudo que mandou eu gosto. Aí então que tô nada que eu gosto, tá falando não, coisa boa, ele, por exemplo, ele tá mostrando mesmo uma, aquele potencial que ele tem, mas muito mais do que aquele que minta pensa. Então, o que a pessoa está fazendo hoje é isso. Automaticamente, mesmo se você tem um bocadinho pé atrás, com algumas coisas que eu vou criar para andar para sair, ele tá fazendo fogo, eu, se ele só acredita em mim, não vai. Não tá fazendo, só para experimentar, que não custa nada. Yeah. Yeah. Já costuma fazer alguma coisa que você acreditava e pessoas falou bem em frente, não acham aquela coisa ali é cool e bem resulta. Yeah, muito mesmo, muito bem, minha mano. Muito bem. Por exemplo, sabe aquela música de meu? Às vezes para mostrar e tá fazendo chora, pega nos meus braços que eu vou deixar um bem. Lembra de mim? Caso não. Lembra de mim? Yeah. Hoje nos meus olhos dou um abraço forte, amizade puro que eu vou deixar um bem. Um abraço, um... Deixa eu parar. É verdade. Desculpa, a mim tinha o off, eu. Meninas na comentário tá cascante, eu não sei mas que ele merecido, mas merece ser cascado. Aquele é música de nosso cotidiano, até de nosso cabo verdeano. Lembra, lembra. Lembra de mim. Lembra de mim. Eu... Mas é um antigo, um 8 anos para ali. Yeah, alvez pa mo saudade tá fazendo chora. Pega na minhas Não, já hoje algo. Não tem ele mais ou menos na cabeça, banca, se lembra de letra assim. Yeah. Imagina, aquela música lá, fazer tipo, era dia fim de ano, não tinha show dia fim de ano, me sabia alegre, tudo alguém dia fim de ano, mas me sabe longe de tudo alguém que não Me sabe fazer tudo pessoas naquele espaço, passa sábio, mas a minha está fixe. Me fazer aquela música de noite, antes de show, cedo para manhã, depois do show, lançando no YouTube assim. Cara, mas bom que grava tudo o quê? Bom que grava? Na casa mesmo, fazer mesmo na casa. Tinha som, microfone, yeah, microfone, tem um home studio. Yeah. Ah, ok, ok. Yeah, ele é que aquela música botava o Billy, ele é que tem qualidade e nem nada. Em termos de produção, yeah, assim. Mas ele tem 1.500.000, mas ele é que tem qualidade, até para morrer aquele sentimento, até aquela música nunca acredita nele, mas minha prima falou que ela esquece. Manda ele cedo para amanhã eu ouvi falando, para não deixar para larga na net, só para chegar à noite já estava quase 100 mil. Porra, 100 mil logo, yeah, num só dia áudio, quase. Yeah, só áudio. Só áudio ainda por cima. Só áudio, yeah. Só áudio, yeah. Ainda lembra mesmo, claro. Então, aquela é uma das coisas que leva comigo para sempre. Guardo, já fazia músicas também que não acreditam, gastam dinheiro cima pai. Já gastam dinheiro cima pai, cima pai, mas que funciona. Uns 10 mil euros, 20 mil. Não, também é que... 5 mil. Ok, eu gosto de ser. 10 mil. Não chora se que funciona. 10 mil, não chora. Mas que ela fazia hoje a cabeça de forma diferente? Yeah. Foi algum ponto de viragem? Ou foi de que esse primeiro vez, você lembra? Não. Aquela foi um dos pontos de viragem. Ah, um de que esse? Yeah. Minha primeira vez, assim mesmo, foi quando lançava música Mil Palavras, Minha Menino, Maria, aquelas músicas sim, que... Sim. Yeah, que... E mesmo que tem tanto impacto como que ela, mas... em termos de sociedade e coisas, modo que tá chega na povo e impacta pessoas, tem coisas que pessoas botam fala, pessoas a falar, consciente, sabe? Yeah. Que toca na pessoas para modo, não para modo música em si ou detalhes de mo que fosse aquela música, mas de história que você tenta conta e mo que chega na mim. Mo que chega na bom, yeah, então, exatamente. Acho que tem sempre nem ser que é na rap ou nas músicas mais suave ou mais calmo, sentimental, tem sempre um objetivo de tocar na alguém. É um bocado sentimental. Não, mano, esse... Por isso não você tá falando, imagina, a mim começa a fazer rap, mas era na street com os rapazes, o grupo era mesmo que eles mandam a boca, bater. Yeah. Mas aquele daqui Tobiba era só nós com algumas pessoas que estavam olhando nós. Então, quando um veio para concurso de hip hop, no concurso de hip hop, aquele tema que leva, histórias que faz, de maneira que um monte, modo que pessoas batem tomando, que até aquele concurso me ganhava, um computador e qualquer outra coisa lá, naquele concurso de hip hop. Então foi de lá que muda minha foco de música, bate. Uhum. E eu tem músicas que uma hora aquela música minha menino que ouve cabo-verdiano que ouve aquela música e hoje aquele vídeo que chorava, mano. Naquela época, todo mundo que ouvia aquela música, mesmo se que chora, mas xinte, corpo tá rap, tá xinte para morrer, coisas que tá toca, tudo alguém bate. Então foi lá que foi minha ponto de partida. Enquanto minhas músicas só tá toca pessoas, então tem que continuar a fazer, bate. Hoje em dia é universal para mano, tem que fazer para tocar na discoteca, para não pegar dinheiro, para não comer na casa, bate. Sentimento que tá? Não, sentimento te dá, mas tu é para morrer. Horas que um artista conceituado, que é o tempo mostrar, o público, o leque de fãs, independentemente de aquele que apresenta nas shows, pessoas estão curtindo. A mim estava um show, assim, ali na discoteca, todo mundo se sabe, se nessas vibes. Mas horas que não está subindo palco, que não está cantando, não está sentindo pessoa, mesmo se está, não pode falar entre aspas, moco ou bêbado, está trazer tempo, está trazer tempo dentro de ser. Tá cantou tipo fria. Está yeah, trazer tempo dentro de ser raio que tem, e aprecia a minha música naquele momento. Até aquela coisa que insiste milhares de vezes. Sim, e uma coisa também que já nota, e mesmo boa pessoa se chega perto de boa, te olha alguém tra foto que bota emociona. Yeah, tá, amor que acha, mas isso acontece. É para morrer, não canta suas vivências. Minha vivência com suas vivências. A nós é povo cavriano, então é quase aquele mesmo vivência que tem. Mico bom, aquele que não passa de desde pequenote até agora. É que é idêntico, mas é semelhante. É para morrer, é culturas, é povo, é no bem de nada, no tenta. Então é aquela história tá coincide com o companheiro. É... Que as coisas lá tá. Mo que chega ao ponto de conseguir contar uma história. Para uma palavra. Palavra de que as coisas que têm mais poder para conjugam um verso para Pa faze algen tra lágua yo. Yeah. Esse... Mo ki bu ta é un kuza serte N ka N atxa ma fla ma kel kuza é talentu Yeah. é menospreza kel trabadju ki algen poi na kel kuza. Yeah. Pamo N atxa ma é mutu más di ki É isu. mutu más di ki isu, sim. Mo ki algen ta konsigi faze isu? É si, na, na nha kazu, nhas múzikas, kes tipus múzikas la, óras ki N ta faze-l, si es ka rapia-m, N ka ta lansa. Ó ki N faze kes tipu múzika la, es ten ki ta rapia-m, es ten ki ta faze-m viaja. Ami txeu bês N ta faze nhas múzika, N ta txora ku nhas próprius múzika. Bu ta persebe Yeah. pamodi es ta toka-m di un manera. Nton, óras ki mi dja toka-m, automátikamenti ten pesoas ki ten algu similhanti a mi. Si múzika toka-m é pamodi automátikamenti ta ba toka más 100, 200 algen ki é móda mi. Si nha múzika toka-u, N sta li si N mostra-u un múzika, si kel múzika toka-u, automátikamenti kel múzika pode toka 100, 200, 300 algen móda bo. Pamodi ten pesoas ki ten i stilus, pensamentus, vivensias similhanti a bo. Mi é si ki N ta pensa, bo ten ki ta liga pontus. Batu é. I mi múzika N ta leba é un kuza muitu a sériu, é nha ganha pon, é nha vida, nton N ka ta brinka ku el nau. Nau, bu ka ta brinka ku el i bu ta dja un bu ta lebadu a sériu. N fla li, axu ki N ka, nu sa ta kumesa podcast, bu fla si, ah, mi N ka ta fuma, mi N ka ta bebe, N ka ten bariga. Da un kopu di agu, Carlos. I asves nu ten kel. Sei lá, uns preconceito di ki artista na área di música inda por cima ta sta sempre na festa. Yeah. E sima bu sta ta fla ali antes di podcast, bu sta fla Carlos, mi nka ta para, N teve 2 mês fora, nka ta Yeah, para 2 txeu mês. na casa. Yeah. Bu ta atxa kuze, bu ta pensa, porra, é facilmente alguém pode kai naquel cena di N ten ki ta tene algun kuza pa dexa-m sabi pamodi N sta lonji di kaza, N sta lonji di família. I até N txekaba un entrevista di bo ki, ki un senhora aprezentou, mostrou vi, voz di, un, di bu sobrinha ou ke, Ok. i bu, i bu txora. Yeah. N fika ta fla si, porra, yo, ka debe ser fácil ser artista, não. Não é que é fácil, não, não. Pa alguém estar longe de que as pessoas que as Yeah, gosta yeah. e bu ta passa mais tempo fora do que dentro. Yeah, yeah, ainda passa mais tempo, sim, mano. Naquela parte que bu fla de que bebe, que fuma. É tipo, imagina. Nunca criticou, calma. Essa parte não só criticou. Não, não sei, Ou é mano. cozinha, ou que Yeah. também fuma. Oh, É, porra. é, é, é simples, minha mano. De onde que vem, na minha zona mesmo, de onde que vem quem cria. Me onde pessoas mesmo te perdem, minha, minhas colegas mesmo te perdem na, na droga, na bebida, pessoas grandes mesmo te perdem mesmo. A mim nunca queria ser um perdedor, bato é. Minha onde automaticamente, mas aquelas coisas ilícitas lá, de certa forma, te acaba para fazer o fica mais lento. Horas que você quer conseguir uma coisa na boa vida, que as coisas que te atrapalhou, que te põe mais lento, você tem que te deixar de lado. Então, até faz sentido para mim saber beber, para saber fumar, sem saber uma aquela, mas tá bem atrapalhando. Para outras pessoas, tem pessoas que também evita fumar e fica tranquilo para morrer. Seu organismo e seu mente é mais forte. Tem pessoas que têm mente mais forte conseguem aguentar isso. LG deve ter um mente poderoso. Yeah. Ontem não sai junto, não sai junto por acaso ontem. Yeah. Então é. Não, só brinca, LG, só brinca. Então é. é mas nunca querer vai descobrir se minha mente é fraca ou é forte. Bater. É um jogo que o Cacre joga. Não, minha mano. Já hoje as pessoas Jo- passam mal para morrer isso, minha mano. Yeah. Yeah, já é pessoas Acho que mesmo tem tá pessoas- perde. E, e álcool, droga, é, é, é de que as coisas que me tem teu. Às vezes não te critica teu pessoas que tá, tá, por exemplo, na rua, botou já tipo satajado, caído, de bem. Então é que é uma das coisas que me tenho sempre opinião para morrer. Uh, não tá sentindo muito mais do que isso, é que muito mais do que só um moqueiro que está lá. É uma pessoa que tinha sonhos, é uma pessoa que talvez por facto de que consiga aquela coisa que crê, ou por facto de que essa toda a saída, e deixa essa cabeça entrar numa coisa para dar algum prazer na vida, para yeah. que essa tá hoje no dia a dia, onde que vira alguma coisa para pegar nele para falar, um homem feliz, você entende? Yeah. Não chama é, Mas é uma coisa muito Na verdade, muita gente que te entende, mas tinha pessoas que te fumam, que te bebem, é que para morrer me escreve, não. Ou para morrer, eles preferem que ela, ou então esta traz essa vida, minha mano. Muito de alguém que te bebe, que te fuma, é escapatória que está jovem, minha mano. Yeah, Para morrer, esta escapatória. luta todo dia com seus demônios dentro de seus mentes. Yeah. Mas todo dia, minha mano. Tem pessoas que te bebem, que te fumam, para morrer, escreve, é vibe, escuta, É que vibe. outro, yeah, mano. Tem pessoas que escapatória por mente, ah, bom, não, nunca te lê pensamento, nunca te sabe o que você tem dentro da mente, o que você pensa. Mas só pouco Deus que te sabe. Então, muito alguém às vezes te perde para morrer, que ele é que tem aquele, é que tem aquele autoconfiança na ele suficiente. Então, tinha coisas que começa a dar certo, a dar errado, aliás, na sua vida. Então, é, é se escapatória, ou se é maneira de finta que ela é bebida, ou é droga, ou é. Que é bué estranho para morrer. Botou é pessoas, mesmo que as pessoas que botam flama tem tudo, Yeah. tá caindo no mesmo cena. caindo na mesma Tá cena. falando que a cabeça de alguém Pa un pessoa ki bu ten dinheru, bu ten família, bu ten karu, bu ten kaza, bu ten grandis kondisons ki bu ta fla, eu, munti algen ta sunhaba di staba na bu lugar, i mesmu asin bu ta kai na mesmu kuza. Kuzê? Nos kabesa é un kuza mesmu poderozu, si nu ka nutri-l. I un di kes kuzas ki más N ta txeka ma ma ta i un di kes kuza tanbê ki N odja ma bo é ativu na na i ten un opinion ki é sobri modi ki nu ta izola nos kabesa i oji izola nos kabesa baziadu na redes sosiais. Pamodi oji si bu para para pa bu pensa maioria di pesoas ki bu ta fla eu N ten txeu amigu kantu bes bu odja Kes txeu amigu ki bu ten. Kantu bês nhos marka un jantar, nhos sta djuntu kunpanheru mésmu pa nhos sta djuntu, pa nhos fala, ô sô pa sta? Pa sô pa sta djuntu kunpanheru, tipu ta kosa. Sô kel-la yo. Nton, axu ki nos oji en dia nu sta ta bai pa un kaminhu ki mi mésmu dja N txeka. Ta txega un pontu bu ta fla si, kalma, bo dja N ten un mês, dôs mês Un gajo ba trabalho bai ben kuzê ki é nha vida. Kuzê ki é bu Você vida? entende? Mesmo cena, tudo dia. Então depois bu ta oia pessoas ta começa, bu ta começa ta entende até mi pandemia inda sobre kel cena di álcool li fazen N txiga num ponto N staba mi só na casa ta trabadja na casa txiga noite djuga playstation do nada N começa ta eu xa N bai ku um garrafa vinho pa casa poi garrafa vinho riba mesa começa ta bebe nanana N maxi na sufá De, ku garafa vinhu seku. N fla si, Carlos. É ka kela. Txiga un momentu N fla si, kel dia ki N korda riba sufá, N korda, primeru kuza ki N oi foi garafa vinhu. Yeah. Kuzas pa txon, kumandu, inda djogu ligadu. N fla si. É ka kela ki N kre pa mi. É ka kil, nau, pamodi N odja, enbora bu pode fla é ka si tãu gravi, é gravi, ma é ka si tãu gravi, mas bu ta odja komesu di un kuza Yeah. ki pode ben ser mutu más di Mutu ki isu, pamodi, katastrófiku dipôs, pamodi ki yeah. N sa bebeba. Você entende? Kela ki N tenta fla si, não, tem ki ta fitxa isso. Yeah. Então, álcool é um kuza ki, pá, é fudido. Um, mas, yeah, kel, kel bu forma di pensa la é na tudu kuza. Yeah, N ka kre, dja N odja kuza suficiente pa N sabe, Kal sima ki é ta certo, fla na kal ki é inglês, errado. I know better. Yeah. Uh, é transversal na tudu kuza ku ta faze? Ya, ya, por akazu mi N ta, N ta, N ta, N ta leba txeu kela ku mi, até, por exemplo, kel ora bu sa ta fla di, di amizadi, por exemplo, ami dja N ta, N ten kuzas ki N ta pensa la tras, antis di N ben frenti ô N pensa na futuru, até, imajina, dasdi mi di pikinoti, di bu jardin, primáriu, sekundáriu i lisensiatura ô whatever kel ki bu faze, bo na, na, na bu perkursu bu ta ten bus midjoris amigus ki ta ba ta fika pa tras, bu ta ten midjoris amigus ki ta ba ta fika pa tras, ta ta fika, nton bu ka pode sa ta ben i. Apega pa fla si, yo, mi N tene monti amigus, mi sta xeiu di amigus, pamodi amigus ta ba ta bai, ta ta fika pa tras. Ten kes go ki é real, manu, kela ku ten ki ta persebe kenha go ki é realmenti. Pamodi amigu di verdadi, bu ka meste sta ta fala ku el tudu dia, nau. É kel ki bo ku ben fala ku el, konversa ka ta muda, é kel mesmu nega, é kel mesmu tropa. Carlos, mo ki bu sta? Ya, N ka sta fixi. Bu ka sta fixi? Nan, N ta panha-u gósi. Ma dja nhos ten monti ténpu nhos ka fala. N ta panha-u gósi. Nan, bu ten ki ta fika fixi gósi. Bu ta. Kel-la ki é mi. Non kes ki sta ku bo pamodi bu brilhu, pamodi ten pesoas ki ta sta ku bo pamodi bu brilhu. Pessoas, abo é mó pirelampu, bu ten bu brilhu, ma ten pessoas ki es é moda mursegu ku kes kuza, es sta só na eskuridon. Su minimu toki, si es bu brilhu, es ten ki ta sugou. Tras di lus. Klaru, nha mano, kes algen la ku ten ki ta sta senti ku el, pamodi ten amigus mesmu ki é real, ki é di verdadi, ki é real, ten amigus ki é Barcelona, bo ten ki ta ser mesmu ku ta torse pa Barcelona, bo ten ki ta sta ku kes ki é real. Sa ta persebe? Quando ki bu diskubri isso? Foi por causa di speriensia ou Ou kuzas, ou, ou, lá está, kuzas ki bu odja. Mo ki un pessoa ta distringi isso? N ten, tipo, ami N ta, N ta konsigi xin, N ka sabe splika ma N ta konsigi xinti aurora di algen. Por exemplo, ami, ami é fixi ku tudu algen, ma N ka ta mistura ku tudu algen. Por exemplo, N ta entra na kualker kau, N ta fala ku tudu algen igual, tratamentu igual, isu mas aki igual, ma pa mistura ya N ka ta konsigi mistura ku tudu, N ta xinti aurora di algen. Si bu ten mau enerjia N ta xinti, nha mano. N ka ta konsigi mesmu fika juntu ku ami, N ka sabe finji ma N sa ta ri ku bo, na. Si bu ten mau enerjia, bu ka ta konsigi odja-m djuntu ku bo más di ki dos bês. Isso ta torna-u más filís? Ta, ta, Mentalmenti? Ta torna-u más filís pamodi kuzê? Pamodi, i, imajina, bo gosta di pesoas ta fala mal di bo, é pamodi es ta ten informason di bo. Modi ki bu ta ten informason di bo? Standu djuntu ku bo. Ami gosi li dja ben, dja ben atxa-u, si nos é amigu di verdadi. Ka ta inporta si bu tene, si bu kontinua 10 dia ku kel mésmu kamiza la, N ka ta odja no. N pode até pasa, ma N ka ta odja. Ma un algen ki ki é ka bu amigu di verdadi, ta, bu ta fla, pô, Carlos, oji mesmu kamisa. Nah, manhã el ta troka-l. Mas leu é ki eu. Manhã debe ser el ta troka-l. Bu ta bai manhã el ta torna fla, nah, el ka sta ta troka-l não. Bu sa ta persebe, el tene informason di bo, el ta ben dentu bu kaza, el ta rapara. Ten un letra di múzika ki N fla, pesoas ta ben bu kaza ta rapara ti sanita. Bo ta percebe? Pessoa mesmo ta repara tudo coisa na bo, nha mano. Mas kes ki de verdade, ka, ou ta ter calça rachado, se querer nega ali, pô, yeah. tropa, é amizade. A não ser que para goza com o bobo. Fala, porra, eu vou querer dizer, a camisa que mancha a camisa, você apresenta, não sabe se você com camisa manchada. Não, deixa a troca. A troca. Aquilo é de outros 500, ou até. Tem um amigo que, às vezes, que os melhores amigos próprios é que que tá falou coisas que te doeu. Yeah. Não, ele, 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 nem ouve. Ele tá, ele tá falou com o intuito para melhorar, bato. Imagina, yeah. Mas se ele não pode falar na brincadeira, cara, naquela camisa ali, você sai com algo hoje eu tu vês. Mas é maneira que você tá jovem, ele foi de acordo com o que me encontrou. Mas me se crer, se crer para não ser num copo onde destaca, mas que vou me deixar com aquela camisa. Você fixe. Está top, minha lá. Porra, você basou. Porra, boi bom. Não, você fala de aquela cena de pá, amigos, chega de um telefone, de um falando, caça direito, eu, ok, já me gosto ali. Já aconteceu e aquela pessoa é mesmo assim. Então, yeah. Mesmo, então, já mesmo aquele tipo de pessoa lá e depois nós no caminho já começa a idade de trazer uma certa experiência. Yeah. Você começa a bater, mas você sexto sentido. Yeah. Catafalha. Se você siga o sexto sentido, ou então pode ser verdadeiro com a pessoa. Então, yeah. Eu, se não querer ser brother, não tem que ser assim. Há aquele coisa ali que você está curtindo uma forma que você está a ser assim. Você entende? Onde que você nasce e mo que foi boa infância? Esse, a mim nasci na Tchedinha, 12 de 6 de 92, 12 de junho. Na Tchedinha, mas a mim já com uns 12 meses, minha pai punha minha mãe na rua já. Ah, vê? E yeah, já tive, minha mãe já que eu conseguia ficar comigo na praia, tive que me mandar um fora, fica com minha avó. E ele tentava melhor na praia. Então, queria com minha avó até 7 anos. Com 7 anos, já, tinha, já passava a idade de uma escola. Então, tinha que estar à escola, volta para a praia com 7 anos, tá morando na Lencachor. Mas escola lá na Lencachor, mas que não era fácil, não, minha mano. Na escola na Lencachor? Não, com a escola na Lencachor, vira mesmo para morar. Ah, você falou no geral. Yeah, minha mãe tive que pegar com minha padrasta, que pedi mais 12 irmãos. Uhum. Mas, você mora aquela música de Maria, aquele que terra, e aquele cena que me falou de baby, aquele que eu também, eu tive traumas também lá atrás, bater para morrer, minha padrasta bebeu, minha pai também bebeu, tchau, esta legítima na minha mãe bater. Então aquela, yeah, aquela coisas que quem cria, quem bate hoje, bate assiste e na escola, não tava na escola, me era bom aluno demais, até demais mesmo. Você horas que Deus deu hoje, maluco, tchau coisas que se direito na vida, e tá com coisa assim suave pelo menos um coisa. Yeah. Então, me era grande aluno mesmo, graças a Deus. Termina a sexta classe, depois me para o liceu na Miraflor. Não, mas você tá imagina só coisas que você tá falando, e teu, talvez goste ali não entende, tipo, mo que, yeah. Muitas vezes teu coisas, teu vez nunca tá falando, mas não tá corre atrás de um coisa que não crê, mas mais ainda não se tá corre de um coisa que nunca crê. Yeah. E botou para música e para letras que você escreve. Gosta de botar falou que não entende mo que certas coisas às vezes teu dor tá trazendo que é melhor arte. Yeah. E epá, yeah, é fácil. Por isso que então o amor que eu tenho para a mãe e a família é notável. Na mim mesmo, minha sucesso mesmo, bem de dor, minha mano. Minha sucesso é de dor. Me, nos piores momentos que não consigo fazer minhas melhores coisas, minhas melhores sucessos foi nos piores momentos. Até. A mim tem coisas que nem gosto de pôr na música para uma pessoa, está ouvindo, tá me filme, não, mas aquela gajo que passa para tudo, aquela coisa lá, mas tudo já passa. Aquelas que me põem na música, aquelas que me é mais aceitável, é menos e doloroso para ouvidos de fãs ou de ouvintes, até. Mas minha costuma passar dias sem comer, minha mano. Minha mãe deitado, riba cama, para eu conseguir fazer nada, dia sem comer, então levantava madrugada, ficava na porta de padaria para me pedir para parar de pompa, não comer na casa, bater. Já me passa, já me mano, já me passa. Pô, pedir para de pôr alguém que te entra? Na, te pedir para de pôr lá na padaria, te esperava minha padrasto, trabalhava lá, te pedir para parar de pompa, não levava a casa para não comer. Bater, já me passa, para coisa, minha mano. Coisa, uma criança de 7, 8 anos, meu. Você lembra o sentimento que eu tinha dentro do bom? Era só fome, mano. Só fome. Não pensava mais nada. Boa criança, o único coisa é fome, você tem que matar aquela fome. Você não conseguir pensar mais nada. O mente ainda que era aberto para o mundo nem nada. A única coisa é passa aquela fome. Lá banta, boa padaria, vai esperar aquele parado e põe bem para casa para matar aquela fome. Só aquele aquele pensamento. Você até tinha outro pensamento, não? Fogo. Yeah. Para alguém que já passa fome e hoje o percurso. Pá. Bu ta odja, bu ta odja N ta kume oji, bu ta odja klaru ma ma kontise algun kuza ku mi. N ta kume rápidu, mo ki kumida sa ta fuji. Ya, bu ta odja mésmu, fika ku kel sikuélas. Fika mésmu ku kel sikuélas. Mi N ka ta, N ka ta konsigi xinti ma N sta farta nau. Sô N ta sabe ma N sta farta óras ki N bebe líkidu. Si ba dimás, N ta fika mal dispostu ô alvês el ta sai ba te. Fika mésmu ku sikuéla. I mésmu asin, ya, é surprendenti mo ki un pesoa Pa si forsa di vontadi, bu sabe, pamo fasilmenti un pesoa ki sta na bo, ki tevi pasa pa bu situason, pode bai pa un kaminhu konpletamenti eradu. I N ta kridita ô N ta diskonfia ma é más di kes ki ta kontise si di kel forma la di ki na bu kazu, bu sabe? Yeah. Ami dja, na nha kazu, N tive sorti pamodi kel 7 anu ki N tive na fora, Kel-la ki foi nha salvason pamodi N kria ku nha avó. Nton nha avó el é un pesoa éra un sinhora mésmu kurétu batu é. Nton manera modi ki el ta kriaba mi, kuzas modi ki N ta odjaba. Nton kantu N ba praia ku kel seti anu ki mai, N bai ku kel injenuidadi mas ku kel sentimentu puru. Até mi era un kriansa mesmu puru, pa N kria la fora, nu ka tinha txeu informason, mas bu ta dadu kel idukason, maior idukason ki pode un avó ki ta da Sa fla na kuzê mais ou menos? Tipo, uns izenplus. Dinheru, nunka N ka pode mexe na dinheru. Ok. Kel ki é di meu nunka N ka pode, kel ki é ka di meu N ka pode mexe. N ten ki ta ruspeta kenha ki é más grandi. N ten ki ta ten noson kal ki é sértu, kal ki é eradu, i N ten ki ta spera óras ki di meu N dadu, kel ki é di meu N ta dadu, N ten ki ta spera, ba ta persebe? Nton, kel-li é kuzas ki désdi kriansa. Oji en dia bu ta odja kriansas, nha manu, ta largadu la ku tilifoni, ku kel-li, kel otu. Manu, ses menti sta tudu formatadu. Nen ka pode nen dadji más na kriansa. Tudu kriansa leba po, mas kel po ki bu ta leba é pamodi bo ten ki ta splikadu kal ki é sértu, kal ki é eradu. Ma hoje em dia dja nu sta tudu. Principalmente na Europa. Não, nha mano. Supo mo na kel hora bu ta ba caia. Na verdade só hora di julgamento ki faltanu. Nunca faltanu mas nada. Não, mas kel parte di, di menino ku telefone é um kuza surpreendente. Yeah. Pamo, imagina, bo ku 7 ano, bu passa pa um kuza di kela. Yeah. Hoje ku meninos ku 7 ano, provavelmente sa ta passa pa o mesmo sentimento, mas pamodi tablet es ka kre dadu. Es ka kre Sa dadu, intende yeah. diferensa di kuzas e, e, e pá, fogo. Nton é às vezes mães ta só pa kala fidju, Yeah. ta, ta, ta da mininu tablet e ta faze se cena, Se só pa dexa cena. mininu la. Bu ta oia mininu asi, ku tablet na mon si. Menti Nta tudu ba tipo formatadu. kes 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 espaços públicos ki algen ta sta na sala di espera, bu ta oia muito tudu mininu Yeah. ku kuza na mon si. N ta fla, pora, yo, algun kuza sta faze-s na kabesa, yo. Ta parse ma ka ten vida, yo. Ka ten mesmo, não. Mas, epá, acho ki bu stória, kuzas ki bu pasa na, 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 na kes momentu, sertamenti munti, munti algen pasa, mas, ya, sertamenti, pá, ta da, si ka da un forsa enormi Ta da, pa ta da, vida, sim. Ta i da. dja N oia ma kela ki foi bu Ta da, kazu. mano, ya. Mas bu studa, bu bai na skola la em Katxor, ka foi, Sexta bu fla classe. ma ka foi fácil, ah não, ka foi fácil foi pontapé pa kuzas ki bu Miraflores, pasa. la Miraflores ki na liceu ki ka foi fácil, di liceu dja é stórias di meu di liceu dja é tristi nha irmon. Então. Foda-se, algen ta pasa mal. Fogo, Bibizia, bu sa ta dexa-m, bu sa ta dexa-m un bokadinhu ku bo. Porra, Não, pasa mano, mal na aquele, vida, yeah, moço. mano, mi kel, mi ka ta konta, por exemplo, mi ka ta konta pessoas pamodi ka bali nem pena, pamodi pessoas ka ta intende, ka ta percebe, ou es ta atxa mi filme di mal, ma kel-la ma un algen ka pode pasa pa tudu kes kuza la. Mano, mi N txiga na Miraflores, na liceu di Miraflores, era kantu Miraflores abriba di inísiu, Es panha munti kriansas i adolesentis di periferias, es manda pa Miraflor pamodi e liceu ki abriba tinha ki ta tinha alunu sufisienti. Bu sa ta imajina na kel tenpu, 2005, 2006, 2007, un kriansa di periferia di Muinhu, Ponta d'Agu, Kalbisera, Latada kontra ku kriansas di i Terra Branka, Palmareju, Yeah, Platô. Platô, Prainha, Não, mano. Yeah. Não, mas tinha também, pô, Miraflores tinha sim. pessoas e tudo, mano. Mano, kel, kes kuzas ki mi N ta obiba ta fladu, ki nen ka tinha noson, diferensa entri riku ku pobri, tudu la N odja. Diferensa entri un peli skuru ku peli klaru. Mi tinha un kolega di skola di meu ta txomaba mi di pretu, ka gostaba di mi pamodi mi é más pretu ki el. Dentu Kau Verdi. Dentu Kau Verdi, nha irmon. Bo gosi kuzas dja muda pamodi dja nu ka baradja. Gosi nu ka, gosi ka ten. Antis kenha ki tinha kondison bu ta oja, mi tinha xinelu ku más di 3 pregu na el pa N ta baba skola. Ta dou vergonha mo ku ta anda pa ka xintidu barudju di pregu nha mano. Fudidu, pregu, piku di kabelu, tudu kela. Mi, istu é, kel kuzas la tudu sirbi-m tanbe di lison nha mano. Pamodi mi N ka sabe mano, algun kuza staba ingostadu na mi, tipo ki algun kuza di ben staba ingostadu na mi ki N ka podia afundaba, ki ta puxaba mi. Imajina, mi kel primeru anu, setimu anu, kantu N ba skola, tudu kes kuza la, ma mi era bon alunu di ma, nton automaticamente pesoas gostaba di mi. Mi ta txomada di nha sala pa mi rispondeba perguntas na otu sala, nton, ya, mi era, ya, ya, mi era midjor alunu mesmu di nha sala, trankilu si, trankilu si. Na boa, si, ku folga. Trankilu, intelijensia sima pai, trankilu nha mano. Mo ki, ma ki era natural na bo, bu ta prendeba faxi, bu ta dikoraba faxi? N ta prendeba faxi, N ta dikoraba faxi, mi N ka ta studaba no. Eh, pamodi ta dá-me raiba, bo a mi bo kes alunu ki ta dá-me raiba des, bo. Não, mas mi ka, nka é, mi era kes alunu, só ki nka era Txeu pa mostra. Nem mostra, nem e, porra, kes alunus ki ta usa, kes palavra, palavra técnica ki ta usadu, algen ki ta usa óculos, nerd. Nerd, sim, Nunka sim, nka sim. foi nerd, você, você percebe? Mi dja ta odja klaru mesmu, mi é un algen la di periferia, kel kel otu, ma ki é bon na skola, Ki é bon ki na skola. kel kel otu. Nton, e, mano, Sétimu anu, ok, kantu txiga oitavu anu, bu, na oitavu anu dja bu ta, bu adulisensia, bu ta kumesa persebe más sobri i kuzê ki é pikena, kuzê ki é isu más akilu, kili kel otu, bu ta kumesa gosi ta xinti ku más vergonha, bu sta na meiu di pesoas ki tene, abo bu ka tene nada. Ma mi pa N baba skola ku 10 skudu un bês na un mês nu másimu. Na mês bu ta baba un bês pelu ménus? Na un mês nu másimu. Nu másimu, un Kreio, bês. kreio. N ta fla-u pa N ka fla ma N ka ta bai sen nada Pa pesoas ka atxa ma é mintira Ma mi dinheru pa ma kol skola nha manu N odja muita poku Nton i si na férias di skola Aliás tudu dia du nha mai ta bendeba dosi na Sukupira Di sugunda a sábadu dumingu e ka ta baba Dumingu mi ki ta baba Sukupira ba bendeba dosi Bo ta persebe? Nton na féria di skóla N ta baba Sukupira bendeba agu Kada kopu di agu 5 skuru ki N ta bendeba la na Sukupira pa N podeba kunpraba nha material di skóla i óras ki skóla kumesa. Nha manu, kada kopu di agu 5 skuru pa ti ki N faze kel dinheru di kunpra livrus ku kadernu ku kaneta ku kuza. Entra oitavu anu N bai tudu ben. Kantu entra oitavu anu, metadi di oitavu anu. Bo skola ta kumesa tipo na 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 sitenbru, kantu ben txiga fevereru na dia dos namorados, mi pa oji mi sta fora pa dia dos namorados, nka kre ki sabi nha mano. Ka ten, Ka ten saída. Não nha mano, fika Ka mesmo ten ku gastada. Yo, xinti mesmo kel diferensa, kel ki N gostaba di un minininha. Kuza ke fazen dja nen ka ta konsigi konta pamodi é dizumanu dimas. Abo ah, desculpa oh, ka sabe, nka sabe si sempre que você tá falar mas Deus ter alguém batalhas mais duras, mas mas que ele, ah, porra, eu tá parece, porra, tudo que passa mal, tudo faz e vida eu. Fase di nha vida N passa mal. Dipôs Mas aquele pequeno coisa, Kel ah, sim, cena que fazem cena que cada é, é nem desumano, ok. mano, mano. Mas ele N tenho certeza até hoje, tudo vez que eu ouvi tá falar de mim e eu ouvi minhas músicas ele tá lembra de coisa que é fazendo, mano. Sucesso é a maior vingança. Nem é que pamodi aquela, pamodi aquele que fazem, fazer um torna aquele que mim é, pamodi de lá bata, bata molda, bate Próximo féria di, di oitavu anu, N ba bende la Sukupira otu bês. Ma N ka sa ta bendeba agu pa N kunpraba. Ah, kalma, diskulpa interompeu. Bu, bu, bu djuntaba tudu, bu ba gasta ku pike na dia dos Não, namoradus? não, N ka djunta tudu não. Sa ta fla-u, dia dos namoradus, N tinha un pesoa ki N gostaba del. Bu ga, bu gasta kel dinheru? Não, não, ka ten nada a ver ku dinheru. Ka ten nada a ver ku kel dinheru ki N ta bendeba na Sukupira. É mostra-m, é mostra-m ma kel pesoa ki mi N é, Mi é un lixu di algen. Ah, ok. Nton, skola tirmina, dadu féria, N ba bende agu. Ma kel bende agu ki N ba bende agu, otu bes la na Sukupira, bende agu, bende dosi, é ki era, N ka mesteba kel dinheru pa N ba kunpraba kadernu ku livru skola, pamodi N sta na no, N sta ben entra nonu anu, dja N staba más, más rapaz, más rapazinhu dja, N ka, N ka kria más kel foku di skola, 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 no. Kel dinheru era. Kunpraba ropa, sapatu, kunpraba material di skola, ma mesteba di ropa, mesteba di sapatu, mesteba di otus kuzas pa N xintiba memu kantu anu entra nha manu. Ka tinha ningen ma bazofu ki mi dentu skola, ka tinha memu, ora ki N fla-u ka tinha, That's ka what's tinha. up! Yo, ka tinha memu. A partir di nonu anu ti désimu sugundu anu mi era algen más popular di nha skola interu. Di nonu? Di nonu anu ti désimu sugundu anu mi era algen más popular di Miraflor. Tudu algen ta baba pa Miraflor tinha ki sabeba ken ki era mi. Nen ka txomaba Big Z na altura, es ta txomaba mi so Unhona. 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 Tudu algen ta tinha ta baba skola, es es tinha ki ta prokura. N kria nha propi grupu di la na N kria nha propi grupu ki txomaba RB. Nu kumesa ta kanta. N tinha mas un grupu ki nu ta dansaba. É txeu kuzas ki pasa, bu ate nton molda tudu kela, N faze-l própi nha sistéma déntu di skóla. Ami ta baba skóla, tudu rapás ta ruspetaba mi, mésmu tudu algen ta ruspetaba mi. Bu ta persebe? Yo, kuza li ta da filmi, yo. Yo, ta da filmi mésmu, ta da filmi, nha manu. Ya, abo, pa tudu kuza ki dja konta-m, désdi inísiu pa gósi, N sa ta oia un plot di un filmi, yo. Ya, kes dama ki el ta daba nen 10 ton pa mi. Skese, nha manu. N fla-u, Eli, N kunpra, N tinha, N tinha tudu kor di fiador di sapatu, ku kamiza, ku lensu, ta konbinaba. Yeah. Brinku nen ka tinha oreia fradu kes tenpu, pamodi N ka ta kurtiba. Nunka ka pensaba, provavelmenti ta fraba oreia, ma mi N fra oreia pamodi, mi N fra oreia li Purtu, kantu N ta binha Purtugal, pamodi dja vida di artista bu ten ki ta mete alguns brilhu pa, so pa shine. Yeah. Ma N tinha nhas brinku di asu ki N ta kunpraba. Kes di asu, si, kel tanbe N uza-l txeu. Pora, nha manu, txuba dentu Miraflor. Puto bravo, ou ta canta ou ta dança, tudo mundo tem que. Cá pessoas ta curtiba mi. E bu continua inteligente na escola? Continua inteligente, mas dja e nka nka staba entre kes si ba tradu kes pessoas mais inteligente, nka staba mais ah, entre kes. Já sai di... Já já sai pamodi dja dja staba na street ta, com nhas negas, dja staba na escola com nhas negas. Yeah, yeah, yeah. Tinha já dois grupos, tinha grupo na zona. É difícil foca. Yeah, é então, difícil. até, cá não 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 te pintar mais dentro da escola. Tibi fica paranoia. Depois N ben pasa go pa un fazi fatela, ki N ben entra na grupu di gang. Yeah. Yeah, dja nos... De, kumesa dentu skola? Na, kumesa é na tudu dos. É, foi kel, kel junson pa mi, kel ki, ki pô, na nha, na, na skola mi era xefi di grupu, ma na nha street nha primu ki era xefi di grupu, nton es era mas grandi. Es ta fazi, N ta adapta, N ta fazi. Ba tenta tra di li, N ta traze pa li. Ok. Nton, N ta djuntá kel dos. Ma li na street, N ka ta, N ka ta stikaba txeu, pamodi rapaz é nhas primu, es éra kabeson. La dja ka ten komu stika txeu, so N ten ki ta ruspeta. Ma la na skóla, la ki éra nha, nha, nha lugar. É, bu ta, bu ta, éra bus kria, bu ta mandaba. Ya. Faze-m ben, faze-m ben pensa, ben rifleti. Óras ki kualker algen ki ten se fidju. Se fidju, se fidju, personalidadi di se fidju ka ta kria dentu kaza, no ta kria na skola. Bo gosi di bu ten bu fidju, kel 8 ora ke ta pasa ku bo dentu kaza é nada konparadu ku kel 8 ora ke ta pasa na skola. Pa na skola kel 8 ora e sa ta pasa ku kriansas, ku otus adolesenti ki sa ta ben kada un di un bairu, kada un di un sitiu, kada un di un familia, kada un di un aprendizajen diferenti. E ta panha tudu kel e ta konsumi pa el. O ke ba la na kaza, si bu ka presta atenson na el, Di li dos dia bu ta fla, Pora, mo ki nha fidju era dretu, gosi txiga straga. Ma bu ka kunpanha pamodi kel otu parti la skola. I kel parti la skola é más, mutu más inpurtanti ki kel li na kaza. Ma pais, txeu pesoas ka ta intende kela. Bu ten pais gosi li, i pesoa ta da fidju kalker ar, ta ba skola pa ba mata pesoa. Ma e ka sabe modi ki kel se fidju transforma ti ki faze kel ki e faze pa pesoa da-l kalker ar. Bu sa ta persebe? Nu ten ki ta presta atenson na nos fidju dentu di nos kaza, ma nu ten ki ta presta atenson más na skola. Pabia dentu nos kaza, nos ki ta manda. El e ka ta stika txeu dentu kaza, no. Ami tanbe, kantu ta sta na nha zona, kel otu, N ka ta stikaba na zona ku nha grupu, no. Pamodi la tinha rapaz ki era más brabu ki mi, tinha primus ki era más brabu ki mi, ma la na skola, la mi ki ta mandaba, mi ki ta stikaba. Nton, kel-la ki pô-m ta presta más atenson na vida. Bo, kualker pais oji ten ki ta presta atenson na se fidju la skola. Pamodi li na kaza e ten tudu, fidju ten tudu, ten kumida na óra, e ten ropa lavadu, e ten tudu. Ten tetu. Ya, e ten tetu pa e durmi, ma la skola gosi mo ki ta sta. Fogu. Não, é estranho até, ou interessante até, odja mo ki bu Mo ki bu persesiona tudu isu a bu volta, mesmu fazendu kes kuzas ki bu ki ki bu bu tinha bus grupu, kel-li kel-la, dipôs bu sai bu entra pa grupu ku bu primu, mas mesmu asin bu sa tinha kel mentalidadi krítiku, bu sa ta absorveba tudu kes kuzas la, pa oji bu ten kes lison la, bu sa intende? É é txeu interesanti. É pamodi mi dja N sabia, dja N sabia mais ou menos kuzê ki N kria. Ta parse até ma bu éra un falsu Tipo, ta parse ma era un personajen. Si forma ku sa konta mi. Ta parse ma bi, ma bu, Emanuel, la dentro, era kel pessoa ki sta protejidu ku tudu kel aura ki es ta tenta transmitiba. Tipo, Minis, por isso nhos oia, si, minina li quase nhos tornaba brother li num vilão. Por causa di un desprezo. Yo, bu ka pode. Nhos ta transforma omi. Bu ten ki ta skodje di akordu ku kel ki bu ta pasa na bu vida, bu ten ki ta skodje kuzê ki bu kre pa bu vida, nha mano. Ami N skodje faze-l xinti ti restu di se vida ma e dispreza se propi se kabesa. Ti fin di se vida, enkuantu e ta lenbra ma N izisti, e ta xinti ma e dispreza se kabesa, non mi. Pora, liga tilivizon, da ku mi ta kanta. Pora. Liga YouTube, N sta la, rekomendadu. El so ta Rekomendadu pra ti. El so ta fala ku ses amigas, ses amigas ten gaban. Ai, Maria. É kel-la ki N sta fla, N ta xinti pa forma ki bu sta fala di kel perkursu, ti ki bu txiga liseu, ti ki bu da volta i bu entorna un pesoa konpletamenti diferenti. Yeah. Me, tipo, kel pesoa, kel rapazinhu di 7 anu ki tinha fomi na bariga, N ta atxa ma kontinua la pa forma ki bu sta fla-m. Kontinua, Mas yeah. tevi ki ta readapta pa, pa, trans, pa faze un, pa kria un avatar ki ta Yeah. sta la frenti. El ta sta li tras, xintadu asi. Kel outro lá frente, igual tá rebenta com tudo Yeah. coisa. E ainda aquele avatar existe? E, não, a mim que salvam foi que salvam mesmo para morrer já já sabe na coisas de gang aquele aquele outro me termina a escola termina a escola termina liceu mas ainda na zona está na coisa de gang sabe mesmo fodido era gru, briga com outros grupos e trocas de tiro com as paranoia lá Ai, veio tiro. ah, então tag então é que que Não, nunca pensava, era que essa era gang, se tipo. Não, essa foi no, mesmo. no Grupo todo Fosse mesmo. bife com o rapaz, manda som. Aquele, aquele, mas era mesmo tipo, bife, bife, mesmo. sério. A mim nunca, nunca gostei de que as coisas de bife manda som. Né? Por isso que você tá falando, a mídia, a minha rapaz já manda bife tchau na música. Nunca nunca respondesse, nunca nunca li nem nome, nem nada. Para mim, para mim é que assim é que assim que empreende resolver os problemas. Nunca te resolvi os problemas na rede social para mim. Que que bom, não tem que dar conta para no papi. Rádio com banho no bicho. Yeah. E se encontra com quem que papi com bo, acredita. É para morrer ngacha, mas acabou de pena. Para morrer mídia não tá papi pouco, minha mano. A mídia é mais de hoje, minha mano. Me empreende, aquele que empreende já nunca tá curtindo ba papi com bo, pensa tá coisa Entra na confusão, troca de palavra. Que, Aquele é que resolver estilo. logo. No Aquele é contra, que- não fala. Mas, aquele é que é estilo. Depois que salvanha para morrer, é minha mãe que salvanha, mano. Minha mãe que salvanha. Com um dica que era, aquele, aquele dica tem mais de. Bora, foi uns 3 meses até quando na mente, sim. Bateu, não sabe, na, lá de baixo, na minha zona, lá na Moinho, não sabe, com o bife com o rapaz de Vila Nova, trocas de tiro, isso mais aquilo. Polícia chega com pistola para mim, dando tiro. Se chega, mas põe mesmo para dar mesmo. Para dar, é para mata, só fora. É, mano, ninguém sabe mo que desvia. Um arma até o seu corpo para na parede. Um corre, de moinho, um corre. Passa lá em cachorro, passa paiol, subi cheirinha pires, mas aquele um tiro que polícia dão. Passa lá em cachorro, subi cheirinha pires, subi Ponta d'Água, Mendes, para riba minha casa, deitado, na riba cama e não se assustar. Naquele um tiro, mas cima que enchente mesmo, mas de meu, aquela hora, cima que enchente mesmo. Por exemplo, forma, a mim tem cima que ainda enchente alguma coisa, mas tem alguma coisa encostado na mim, que salvando de teu, teu momento, teu hora, salvando. Quando enchente, deitar riba cama, medo, aquele aquele trauma, minha mãe chega bem, chega a cair riba mim. Falei, minha filho ainda buta matão. Aquela, aquela coisa ele nunca mais te esquece. Falei, minha filho ainda buta matão. Desde aquele dia para hoje, nunca mais, nunca nem pega na. Não, pega, nem pega na arma, que ele é normal, mas bife, que as coisas lá, nunca mais, minha mãe. Eu vi que minha mãe mesmo queria me fazer filho ainda buta matão. Larga de cenas, gang, aquele outro, um universidade. A universidade é Piaget. Você que foi o passo a seguir a isso? O te lembra do dia seguinte? Dia se a minha partir daquele dia rapaz não fica tava hoje rapaz tava mas é só que rapaz mesmo tipo gravar as músicas não gravava as músicas mas tra corpo outra vez já naquela cena depois não sei de não troca não sei de não troca time praticamente entre aspas mas fica com as maltas lá de Pontaral que era só fashion rapaz fashion né tá de festas com fazia festas e fazia Atividades, atividade, yeah. meninos, que aquele outro. Então, aquela que foi coisa. Depois, me mora mesmo lá para Antarago, me só. Mora assim, me só, aquele outro. Comecei a levar a minha vida, depois mesmo veio para a universidade. E naquela altura, quando aconteceu aquele incidente ali, bu, bu estava na que classe? Bu estava na que Não, já classe? terminava, já Eu terminava. terminava 12º. Se já terminava 12º, não sabe. Bu estava go bago. Quente, quente dentro dos olhos, quente, quente. Tudo dia era bife, mano. Tudo dia era bife. Fazia boca, beijo, sei. Fazer arma boca beijo. Sim, o que ela está a fazer, o que ela que ela está Não, comprando. foi, não, bu foi um tag mesmo oficial, tipo, completo. Yeah, é gang, gang, mano. Porra, eu. Mo que, botou é mo que facilmente podia dar merda. Yeah, tarava mesmo, Facilmente. tarava, tarava. Mas aí, sei, para mim também, mim, na minha zona, na gang, na minha zona, mim que era cabeção, não, Sim, minha, sim. Pô, tinha muito rapaz que é muito mais brabo que minha amiga, aquele brabinho. As minhas primas que estavam lá, minhas primas que era chefe, era a pasta arquitetava coisas de outro nível, minha O mano. queria impressionar esse? De alguma forma? É que eu impressionava, pô, aquele minha primo que você tá falando ali, eu, hoje em dia ele é meu padrinho também, bate. Mas ele que ele que antes de não ser Grupu i kuzas di gang. El dja el dja el desdi mininu ki nu ta brinkaba na na zona el ki era lider. Desdi mininu el era lider. Ou seja, nos nu vira nos nu vira gang foi foi a forsa. Pamodi grupu di Lenkatxor, Muinhu, Ponta d'Agu, Vila Nova es ta inkontraba na nos zona pa es pa es bifa, pa es fazeba géra. Troka di tiru, garafa, pedra, sa ta kebraba janelas. Abo na nha zona, sais óra tudu algen tinha ki ta sais óra di tardi tudu algen tinha ki sta dentu kaza detadu. E kel-li nu sta fala di ki anu? Di 2010, 2009. Tudu algen tinha ki sta detadu pamodi rapaz é la ki es staba en konta. Nton, anos nu rivolta, nu ka kria kel-la dentu nos zona pa ka faze isu. Rapaz xatia, fla, ah, nhos sta ta toma konta kel primeru bifi nha grupu mata algen. Kel primeru bifi ki faze, kel primeru dia ki nu rizolve fika tagi, nha grupu mata algen. Dja ka tinha más volta. Você ta percebe? Foda-se. Ya, no kontise mesmo. É, ka... Ah, kel algen li prendedu? E, prendedu sim. Prendedu sim. Porra, mo. Prendedu sim, nha mano. Prendedu. Kuza ka brincadeira não, mo. Brincadeira, ya, mo. Eu vou, eu vou ajudar hoje muito alguém a seguir aquele outro mais. Eu, mas vou ter uma história, vou ter uma história que tá um filme. Até agora é check, check, check. Ah, eu nem nunca cheguei a melhor parte, não. Ai, vê, mano, a mim tem medo o que é que vem aí. Ah, imagina, tipo, não sabe, mas pronto, acontece um crime, já foi resolvido, pessoas pagam, yeah. mas. Não, a boca lá que tem paga, não, ou que mata alguém enquanto esse que mata de, de, de nós, esse que tem paz, né, mano? É, mas bem, eles bem vinga? Mas que, esse que eu consigo, nós também não era chapa quente, mas naquele tempo a vida tá paga com vida, né, mano? Mas te percebes? Eu era, era, te parecia era uma realidade. Para mim, mim vive que as coisas lá, não para morrer estava lá dentro, mas para morrer músicas. Yeah. Que tempos de Caraca, cheio de B. Não, rapaz... aquele, aquele bife Caraca, cheio de B, tinha bife sim, mas, mas na música, mas. Que a história mesmo que rapaz tá conta com o companheiro. Sim, tá chegando muita Esse cara história tá na muito minha. conta, não. Não, esse cara tá conta. Não, porque esse daí, rapaz, é gang mesmo, gangsta. Que tem que tá conta aquele lá, não, que as que está fazendo. Bom, que está a conta, Ou seja, que as imprimir essas cabeças. Não, mano. Yeah, me pega brother anda ali sim, naquelas horas ali. Minha brother está lá e hoje testemunha Luís. Yeah, não. Yeah, esse cara tá falando, não, mano. Porra, man. Depois, eu, mo que, mo que vivia dentro daquele coisa. Eu tinha noção de perigo. Não, mas era sábio. Antes de. Antes, Era, sábio, minha mano. Adrenalina. Juro mesmo, era sábio. Aquele que está na mão. Em cima, agora, em cima canto bem mora, tchuna baby, tudo aí, tchuna baby. Calça apertada. Mas a cara não calça, minha mano. Não calça, não, porra. Johnny, perdão. Mas a cara não calça. Mas você tá falando. Calça azul. A bom naquele tempo era aquele que tinha. A bom ministro que se arranjar com nenhum outro alguém que era tem. Ah, você também. Yeah. Ministro que se arranjar com nenhum outro Não, alguém é que era verdade. tem. Eu, na minha escola tinha um amigo também que era muito G. Na minha zona também tinha uns brother lá que era G. Às vezes mesmo só para estar junto com coisa, tu tarangana, viste uns calção largo, Pra pôr em- uns yeah. jersey de marca de basquetebol. Botei checa uma ministra, fica Tá lá. curte, Tu, É mano. só que as rapazes lá que ministra está sempre com mulheres yeah. nesses lados. Está na Porra, moda, ministra. não é? Está na A moda. minha é bom na escola, amanhã um colega. Mas rapaz, ministro que cresceu, ministro cresceu, cresceu. não. Yeah. De rapaz que tem Nike na pé, rapaz, naquele tempo Air Force. Yeah. Mas Naquele também, tempo. Mente que estava fichado. Mente mesmo de pessoa estava fichado. Mas aquele, acho que aquela foi uma época na Cabo Verde mesmo escuro. Eu. Mente está fichado. Ainda cá tinha aquele cena de novela que vinha de Jackson com Moro. Te lembra a novela Jackson? Já que não, gasta aquele que novela. Aquele novela Jackson que tinha cena de Moro que era. Era pasta. Tropa de elite. Não, é que a tropa de elite. Minha tropa de elite. Na novela Jackson. Aquele que. Aquele cena de novela Jackson com. Não, primeiro começa com cenas de 50 Cent, que aquele Sim, outro, sim, aquele sim, outro. sim. Aquele dia é mais rapaz, mais old school. Sim. Mano, gang, gang mesmo, com novela Jackson. Tu aí não queria sair na rua, tá fazendo cachete lá, mano. Porra, poder de influência. bom. Influência, fodido, nha. Por isso que a palavra tem poder. A minha mãe, Yeah. minha mãe falando, me tá apoiando sempre na música, mas tem que tá saber direito cozer, cozer quem tá canta, pô, ele é minha primeira ouvinte e para nunca esquece antes de minha avó morrer. Mas primeiro a gente tá à frente de televisão todo dia, minha avó tá à frente de televisão todo dia, tá esperando um videoclipe de meu. Mo que sabe falar, entre aspas, que pô, minha avó lá tá ouvindo, você percebe? Então, palavra tem poder, minha mãe. Palavra tem poder, sim. Yeah. E. Mano, eu ponho desconcertado ali, mo. Acho que a primeira vez que eu nunca nunca se esperava, mo tinha uma história tão forte assim. Meninos, pega naquele que ele um dia tem que dar um filme, eu. História Nem que um dia me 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 mesmo fazer. História fodida. Você de Cusa para a universidade. Ba' universidade. Você tinha aquela ideia lá de ir para a universidade ou foi um. un kuza ki bu disidi, não, N ten ki ta muda nha vida. Yeah, é si, N ten un uns kuzas ku mi, odja, mi N ka pode na meiu di milharis di espermatozoidi di nha pai, pa mi pa N fekunda ku óvulu, pa N ben kel mundu li, 9 mês na bariga, pa Kel N ben xansi, kel probabilidadi di pa N ser ben pa bo. ser atoa, nha Yeah, manu. yeah. Ka pode ser. Un algen el ten ki ta pensa isu. Kel-la ki el ten ki, primeru pensamentu. Dipôs, mundu ten 192 país ofisial pa ONU, ma é más txeu. Pa bu fika sô déntu di Kabu Verdi, bu ka pode, nha manu. Pa bu, abo mundu é palku pa nos tudu pa nu brilha, nton bu ka pode. Pesoas ta fika sô déntu Somada, ô sô déntu Santa Cruz, ô sô déntu Calheta, Di kenha ô zona, mi nem fiel. praia ka konxe, nha manu. Oxi. Oji en dia ten pesoas ki nem praia ka bai, nem ilha ka bai, nha manu. Bu ka pode, nha manu. Bu ta ben kel mundu li, bu ten ki ta disfruta di kel mundu li. Bu ten ki ta sai pa fora, bu ten ki ta kuza. Nton ami kel sentimentu la ki N tinha dentu mi, bate. Ma un dia N ten ki ta sai fora, mas modi go ki N ta sai fora si mi N ka ten kondisons? I úniku algen di nha família ki viajaba éra nha primu, kel ki N sta fla-u di Sara éra nha primu, ma el binha ku sena di bolsa. Úniku, ami na nha família dura ki viajadu, nton bu ka. Bu broda xefi gang inda dipôs ta dadu Não, bolsa. ah, aquele outro Ah, nha aquele primo, outro, sei lá. ok, ok, ok. Aquele outro nha primo, não, aquele que você falou chefe gang, gosta, ele é bom, bombeiro, ele é bombeiro, e, ah, é pessoa mesmo firmeza, é pessoas ta xinti mesmo coração diferente. É, nos foi fira gang pamodi falta de opção e ocasião. Onda, tipo, Não, ocasião moda. mesmo. Eu estava a fazer coisa dentro de nossa zona que podia se ficava Yeah, assim. yeah. Mas percebe? Então, e depois. Cresce aí, o xinti, o mundo é mais daquele que tinha a Nha volta. Lá, à universidade, canto bem na universidade, mi, meu sonho sempre era ser um dia piloto ou cientista, mas era impossível para condições que tinha. É impossível. Até para ser piloto, que é mais fácil, era impossível para mim. Para morrer, Cabo Verde, tá, tudo coisas de Cabo Verde tá gira num grupo de pessoas. Yeah. Hoje em dia está o grupo mais show, mas antes era muito mais restrito. Por ser o piloto era impossível. Era só no sonho meu, para olhar avião tá passa, para curtir. Para mim, foi impossível, tipo, sob o mérito que era suficiente. Não, se crente tinha mérito, o que for bom, enquanto boca tinha dinheiro ou pessoas lá dentro, que esse tempo que tinha. Que esse tempo na Cabo Verde, para ser alguém, tinha que estar com cheba pessoas, nem caminho para concheba. Minhas pais têm que conhecer pessoas. Tinha que ter conexões. Fortíssima paz. Bate percebe. Porque Cabo Verde que esse tempo o poder era num grupo de alguém. O poder tá gerava num grupo de alguém. Esse cara tá conta agora, tudo escondido, mas por na Cabo Verde uns tempos era assim, mano. Então, da universidade. Estou até, amigo, não tá saiu dilatada, não tá sentindo até mal dentro praia ou em alguns casos que também. Lá fazenda, do sentido mal. Não tá sentindo acima que nunca pertenceva, você entende? Não tá falando, poxa, moço, nunca se é terra, nunca se é tipo animal tá passa por perto, o cachorro, aquele que lá. Então aquele coisa lá é uma coisa que tá sendo no subconsciente, porque tá tendo noção, me se mabutacha, me ó que você chega lá tarde, chega som, e a gente chega a casa. Que li, me de li. Você entende? E às vezes que as coisas lá te acompanham durante teu tempo. E que ela acaba te matou o sonho. Não, te puxou tipo, acha, mas você conforta aquela coisa que tem desde o início, ou uma bocadinho, que pertence a certos lugares. Você entende? Ó, que te convidar. Tio bes, quando começa a fazer comédia, começa a também X coisas que pronto, alguns convites, pessoas te chamam para ali, para lá. Te põe num hotel de coisa, não te estranho. Ficar com receio. Me passa para isso. Tudo alguém de que tem nossa vivência, ou que é de nossa periferia, meu amigo, te passa para isso. A minha primeira vez que me passa uma piscina, não espanta. Nunca tinha tomado banho na piscina, minha mãe. A mim, fazendo tomar banho na piscina, minha música. Bom músico que está com bom? Minha música. Ah, boa música. Ah, sim, boa sim, boa música, isso é ok. Nunca pensava em tomar banho na piscina. Onde que engacha a piscina? Que é uma coisa que hoje... Se uma pessoa falar ali, é tão banal. Hoje na casa que não tá para, lá na Cabo Verde tem piscina, nem gata tomar banho, né? Foda-se. Yo! Mas, that's what's up! Yeah, mano, fudido, mano. Mas aquilo não falou, Mas, yeah, não te sentia mesmo off, não te sentia fora. Ou quem estava platô, por exemplo, não te tinha cuidado para me pôr imagem, não tem que estar platô, não tem que estar bem vestido. Minha bem vestido era tipo chinelo, tipo, tinha prego, mas depois estava limpo. Limpo, com creme, com creme. Então, creme ou óleo, que ele botou óleo, panela. Mas dia que creme estava, aquele dia que tá curto e brilha. Mas às vezes, ou seja, não tinha uma ambição que... Anos nu ta ambisionaba txeu, ma nu ka ta saiba, nu ka ta pensaba na realidadi ki nu staba. Pamodi nu ta poba kremi, nu ta poba óliu, ma pa N sai di latadu pa N txiga pensamentu kalbisera, aliás, kalbisera, pensamentu inda era tera, pa N txiga kalbisera pertu fazenda ki tinha alkatron, N ta xuxaba tudu. Ta xuxa sin. Nton, pa N txigaba kel subida di txadinha pa N baba pa bairu, yo, N ta staba uma suju ki ka ta da nen pa, so si N panhaba karu, i karu ka ta daba, pa panha un sinplis otokaru. Ka tinha. Ka tinha. Era pena. Nos óki nu ta saíba, nos, nos, nos ideia, nunka nu ka ta pensaba, nu sa bai di karu. Nunka. Yeah. Era, nu ten ki ta sai gósi pa nu txiga la di li un óra. Você entende? Era senpri pé na txon. Nton kel-la é kel séna ki. Fudidu, nha mano. Ta pô, oji sima bu fla, pora, bu ta sta num lugar ku piscina, bu ta fla, pô, nem bu ka sa liga. Nem bu ka ta liga, nem bu ka ta liga. Ma bu, bu ba universidadi. Ya, N ba universidadi. Ma universidadi kantu N bai, tipo, kel kursu ki N kria ka ti, kel ki, aliás, kel sonhu ki N tinha era ser pilotu, sientista, ma kela dja, dja sta diskartadu. Nton N kria fazeba kursu di, di. Ta faze studu di teras, di. N gosta di. Arkeolojia? Não, não, não. Poxa. Agronomia? Não, N gosta di. Não, ta studa tera, meio ambienti i, i kauzas naturais. N gosta, N gosta di, N gosta di tenta persebe mundu. Tipo geografia? Geografia. É geografia mesmu ki N kria, geografia. N kria geografia pamodi? Pamodi nha profesor António. El é mó un pai pa mi. El foi nha profesor desdi tercera klasi ti désimu segundu anu. Uau! Ya, ami el é ke el é úniku algen ki kel ki el fla-m é kel ki N ta faze, nha manu. Pa más, dja, manu, ten situasons ki pasa ku el mésmu ki el salva-m ki dja nen N ka ta kre konta li pa pa ka penaliza-l, bu ta persebe. Má el salva-m mésmu, N ta fla-u mésmu, el salva-m. El é un pesoa ki desdi tercera klasi ti désimu segundu anu el kunpanha-m. É di kes algen ki más N ta ruspeta na nha vida. Di kes pesoas ki más N ta N ta leba ku el. Alvês mésmu, mésmu si si ten ten óras ki nha vida ka ta sta fixi, kel otu, ten sértus pesoas ki ta ben na bu na bu background, na bu imajen, na bu kabésa, kel otu pesoas ki ta da-u kel mural, ki ta da-u forsa. El sénpri ta sta, N ta xinti-l, bu ta persebe? É pesoa ki N ta leba ku ku el pa réstu di nha vida. Nton, N kria fazeba kursu di jiografia tanbê pamodi mi éra bon na jiografia i N gosta mésmu di tenta intende mundu. Ma ka tinha la na Piaget, es ka tinha kel kel anu, N faze, N ba kursu di ekonomia i jeston. Mo ki N ta faze kursu di ekonomia i jeston si na na kaza nen ekonomia i mo ki N sa fazeba jeston. Pô, bu da bon rima li sin. Yo, fudidu nha irmon, fudidu. Bu da bon rima li sin. N ba primeru anu, N ba sugundu anu, na terseru anu N kaga dja. Na terseru anu. N larga, ka tinha, ka tinha dinheru sufisienti pa paga Piaget. É txeu dimás pa mi es nha mano. Fogo. Undi ki N sa saiba ku dinheru? N faze, N kustuma faze konta kantu dosi ki nha mai tinha ki bendeba pa N pagaba universidadi. Era kantu? Dosi ka era dosi 10 skudu. Não, N sa fla skola. Acho ki era 16 mil skudu, si não me engano. Mais ou menos o ke? Uns 150 e tal euro. Sim, 150. Bom, undi go ki N sa saiba ku kel dinheru Pa la? mês. Pa mês, nha. Nha irmon tinha, nha irmon ta djudaba mi, un irmon pa ladu pai ki ta sta na Merka tanbe, N ten grandi ruspetu pa el, el txoma Adilson, el ta djudaba mi. E mas kel e ta djuda mi ku metadi, ma nen kel otu metadi ka sa ta serba pusivel. Ka sa ta serba pusivel. Nton dipos N fla nha mai ma N ata larga skola pa N foka na musika. Yo, lagua dentu di odju nha mai, nha manu. Maguas. Ma e akredita simé na mi, yo. Pamodi nha mai ta ta obiba nha musika diferenti. Nha mai sabia kuzê ki N ta puba na múzika. E ka kria sonhu di tudu mai ku pai odja fidju ta studa, nha manu, pa ten un un diploma, algu du tipu, nha manu, un xinti memu. Ma e akredita na mi, nha manu. Pamodi mi dja N kumesa ta kanta desdi 2007 ti 2016, nunka N ka lebaba múzika a sériu. Ma dja N ka intendeba mais o menus. Foi prisizu un anu pa N bati, un anu pa N tive susésu. Foi prisizu un anu. Dipôs ki N fla nha mai ma N sa ta larga, un anu dipôs, tudu, dja N sta na bóka tudu algen, nha mai. Tudu algen dja sabia ken ki éra mi. Nton, apartir di la, N fla, ya, un gaju ten ki ta da kel mudjer li se orgulhu. Bu tevi txeu anu tanbe ta pripara. Ou seja, nem ka foi ta pripara, mas bu tevi ta pripara sen sabe ma sa preparaba. Sen sabe ma sa ta preparaba, ta percebe? Pô, mi dja nha cenas, n tem, n tem nha visões é diferente, nha mano. E mi, e mi é tipo que é um maldição. Ami n ta entra gosi, n ta konsigi, gosi li, n ta konsigi faze 3, 4 música num dia. Não, ka só pa canta não, música mesmo a sério. Completo. N ta konsigi faze, mas música a sério, ku ta obi, ku ta da valor, ki ta da sucesso. N ta konsigi faze 3, 4 num dia, tranquilo. Letras ki ka ta kaba. Pô, ami N ta faze múzikas pa mi, N ta faze pa otus algen. N ta faze múzikas pa mi, N ta bende otus algen tanbê. Bu ta persebe? Nton é un don ki Deus da-m, kela grasas a Deus N ta agradese. Nton i foi prisizu un anu pa N sta li na Purtugal. 2017 bu bati N sta li na logu? Purtugal, dja. Dja N sta li na Purtugal na Na un anu? Na un anu. Ki Foi bu kumesa mesmu li? Foi foi úniku rapper, úniku rapper di Kabu Verdi ki ben Purtugal i intxi tudu kou na Purtugal, Spanha, Fransa, Suísa, tudu kou. Mo ki es sai diretamenti, imajina. Mi ka tinha nen noson kuzê ki era isu. Ma mi ba show la na Fogo, ba show la na Fogo, es konvidan-m pa show la na Fogo. Kantu N txiga na show la na Fogo, era mi, Leo, Leo Pereira, Willy Simerio, Hélio Batalha. Mi ku Hélio dja nu staba tropa, kili, mi ku Hélio Nu, nu ka era mutu tropa, mas dipôs nu fika go tropa go. Nu fika tropa. Kel konkursu ku ganha Hélio staba la na Ponta d'Água? Nu ka ta fala sobri isu não. Nu bai, nu, não, ka ka fala, não. Nton, era mi, ma mi kantu N txiga la, Willy Simeira é más trankilu, si ki kel otu. Léo é fitxadu, ma mi N ka kurti Léo nen un poku não, mi N ka kurti Léo propi não. Si vibe. Porra, gajo sabe, ki stilu la di fora assim, N fla, nah, gajo li, kel otu, ma yo, Bruce, kel un Pai, Leo, ele, ele é si, ele é ganda tropa, ma ele é fitxadu go. Ele é fitxadu na se kantu, si. Ami no, ami é más di kili ki. Ami su sta djuntu ku pesoas ta odja-m na redi sosial ta fla, na gaju li, ma bu ta sta djuntu ku mi bu ta ri, tu kansa nha mano, ta dizanima ku mi, ta fla, na gaju li ka normal. Nton, i Leo ele, ele si, ele é fitxadu, ma ku fala ku el bu ta xinti memu, ganda tropa, kili ki, ganda gaju memu. Ah, mi ka sta kurtiba Leo, Leo meio fitxadu, Willy sabi ta konbersa, Hélio sabi ta konbersa, brrr, na uma konbersa mi ku Leo, kili kil otu, nu txiga nu panha amizadi si. Mano, algen, algen é stranha, mano. Nu volta di Fogo, ami N volta di Fogo pa kaza, Leo, N fika un simana ku Leo la na se kaza antis di manha kaza. Nha mai ta txoma-m ta fla, yo, si N ka staba kaza, Leo ta fla, no, bu ka sta bai di li, bu ka sta bai. Ah, mi ku Leo dentu kaza. Tudu dia ta kume, faze múzikas, ideias, kel kel otu. Txoma minis? Não, minis go nunca, nunca txoma minis. Kes tempu inda sa kis inda ki sa ta txomaba minis, nton... Nhos ka tinha mutu popularidadi pa txomaba. Sa kis ki sa mandaba kes tempu. Dipôs nu faze som mi ku Leo, Leo i faze un konviti, manda un konviti pa mi. Oji en dia N sta li, N podia te binha pamodi nha talentu. Mas, whatever, N ka pode ben pensa kela ma N podia te binha. N ten ki ta rikonhese kenha ki faze-m txiga li. Batu é el ki manda-m konviti ki N sta li, N ben pa se kaza memu trankilu. Gaju, tipu, indipendentimenti di anus ki pode pasa, kuzas ki pode muda na mundu, mundu pode ben te troka, ma el N ta leba-l ku mi pa senpri. Batu é N ten txeu ruspetu pa el. El algen ta pui dentu bu kaza, dentu se kaza. Bu ta imajina bu ta traze-m bu ka dentu bu kaza, kaza ku bu mudjer. Ku bu fidju i bu ta dexa-m dentu kaza. Alvês Leo tinha ki ta saíba pamodi nu tinha grupu mi ku el, má nu tinha nos karera indipendenti. Leo ta sai ta dexa-m dentu se kaza, N ta sta la ku se mudjer. Mi el ta kunfiaba na mi sen pur sentu, até pamodi el sabe ma mi nunka N ka ta odja se mudjer ku otu odju i se mudjer tanbê ta kunfia na mi. Nton, kel-la, kandu kel kuza ki el faze la, é di kes kuzas ki más toka-m na nha vida. Un algen ta dexa-u dentu se kaza ku se mudjer, kunfiansa, nha manu. Ba ta percebe kela dja é bu ten ki ta kel algen la bu ten ki ta valorizal pa restu di bu vida nha mano bu ten ki ta valorizal mesmo pa restu di bu vida e Leo nen é ka un pessoa ki N sa ta fla ma é un pessoa fácil nau el é kel ki é di sel é di sel nha mano tudu omi ki konkista kel ki é di sel é di sel é sen méritu ba ta percebe nton pa e dexau djuntu ku un algu ki é di sel ki e konkista é pamodi realmenti e ta valoriza na bo pamodi N pode dexa-m gosi li ku bu mikrofoni N da ku mo nel e kebra. Di kel kel kuzas ki é más presiozu é ten ki é família i é kunfia bo sta la. I se fidju gosta txeu di mi, até se fidju, enbora na inísiu N ta ratxa se fidju ka ker ara, pamodi ka ta obiba, puta era ki tra ki, ma se fidju oji en dia se fidju di kes algen ki, imajina, se fidju gosta txeu di múzika, gosta di múzika, ma ka ta troka-m ami ku ningen, ka ta troka-m ami mesmu ku nun otus artista. Hoje em dia, mais ou menos, mas antes nem ser pai. Ta fala quem é que, que gosta mais. Big, nem ser pai. Gosta de chorar, então tem txeu amor e respeito para eles. Então, quando vinha para Portugal pela primeira vez, foi por causa de Léo. Até. Yeah. Léo mesmo, no bem, no fazer tudo nas cenas, isso mais aquilo. Mano, é txeu, txeu mesmo, coisas que tem que te agradecer. Tem txeu pessoas na minha vida que passam na minha vida que Ki foi, bu sabe oras ku ta odja kel strela kadenti bu ta pidi un dizeju? Foi xis di pesoas ki pasa si na nha vida nha mano. I nen ka pidi dizeju. É so es dan. Kontise. Yeah. Yeah. Gajo ta valoriza Bu ten txeu. mesmu algen, bu ten mesmu kuzas ki ta segurou na bu vida interu pa. Yeah. Duranti tudu bu perkursu. kuzas ba ta kontise e bu ba ta da sertu. Yeah. E mi, Ou bu ba ta safa. Ba ta safa. Mi é di kes algen ki kel ki bu faze-m nunka N ka ta skese. N ka ta skese. Não, é bonito hoje aqueles forma que tu fala de que as pessoas, tanto de bu professor, tanto de bu mãe e bu amigo Léo, é bonito e hoje tem isso. Um gajo também que chama Alferi, onde eu trabalhava com ele. Ele que estava fazendo o meu manejamento, aquele outro, no início. Por isso que foi só preciso de um ano para uma coisa, para morrer também, tá, sabe, com aquele gajo que chama Alferi ali, na Criativa Imagem. Mano, ele também, aquele que aquele coisa, ele tá fazendo beat, ele tá fazendo vídeo, ele tá fazendo tudo coisa, ele tá fazendo montagem de fotos. E que, hoje em dia, isso na América, mano. Mano, ele em pouco tempo na América, coisas que ele adquire, aquilo que ele tem na América, o movimento que ele tá fazendo. Botou é claro, tá falando, gajo, ele é que é normal, nha, mano. Estava destinado. Não, mas que é normal, não, nha, mano. Aquele, hoje, aquele gajo lá, se mim tá pensou um ano na frente, ele tá pensando 10 anos na frente. Tudo coisas que, beats que eu gosto hoje em dia, era passa também fazer que fazer antes. Ideias que era passa a fazer hoje em dia fazer antes. O gajo é muito à frente, ah, fudido, nha, mano. E hoje em dia ele está na América, na business de coisas de casas, de vendas imobiliário, de imobiliário. Yeah. Só pô, eu tenho que gajo lá tem cabeça, mano. Não, tem pessoas mesmo que tem um drive instalado já desde criança. E tio de nós tem que também prende. Tio coisas tem que também prende, pô, mesmo vi, pô, porra, essa farta de pai e mão, tem que mudar a minha vida. Mas tem pessoas que sempre estão um bocadinho um passo à frente. E ele, tipo, você agora que você está rodeado de esse tipo de pessoas lá. Yeah, exatamente. Você acaba para dar mais motivação. Por exemplo, a mim, quando mesmo em Portugal, tive muito tempo de fazer algo produtivos, mas nunca se produzir para mim, para o meu futuro, para morrer, para morrer, às vezes é que alguém que te rodeou. Se você junto com alguém que te rodeou, se aquele alguém se te mostrou e aquele alguém se te adquire, se te tenta puxar para adquirir, é diferente. Te adquire, mas se você junto com alguém que cresceu, põe os baby, toma um cigarro, fuma um grogo ali, não joga um tranquilo, põe um cartão, batata, e aquela o potencial nunca gata te. O cotidiano te fica assim, mano. Yeah. Porra, eu, grande história, eu. Na Portugal depois o bem continua, bu volta para Cabo Verde ou fica para ali já? Não. Começa a bem fica bem também depois na América, depois de América. Então, começa logo, bu cena baile já logo. Logo, já. Sem parar. Sem parar. Bem fica definitivamente na Portugal decidido morar 2018, 2019. Uhum. Acho que é 2019, 2018 mesmo. Fica definitivamente mesmo quem resolve mansa mora ali. Yeah. Yeah. Aquele som que bota hoje de todo o percurso, coisa que bota falando hoje, bu prende, e aquele som que bu gostava de passar. Ok. Tipo, mano, me, assim, então hoje minha cabeça, tipo, mora um árvore até. Mora um árvore, até para morar árvore e crescimento já vai. Já quando um nasce, germina, crescimento germina, já começa a crescer. Depois o bate ramifica, te dá frutos, isto mais aquilo. A mim seguinte hoje é mais ou menos, seguinte hoje é mais ou menos minha vida para morar. Imagina. Se bo, pode ser um bom árvore ou pode só ser um árvore lá. Na meio, entra quase dentro de um mato. Várias árvores, muita árvore, mas para o bem para buchinta num árvore ou encosta num árvore, para morrer aquela árvore tem alguma coisa nele que te chamou a atenção, que o é que o encosta nele, ou é para morrer tem alguma coisa nele que faz o chinta nele. Yeah. Tem árvores que te fazem a diferença, te mostrou ele é diferente de aqueles outros árvores normal. Mano, aquela seguinte hoje alguém, por exemplo, nós na multidão não pode ser igual, mesmo tudo alguém é ser humano, aquele outro. Mas me gosta de não ser tudo vestido de preto, se não tem aquele um enfiador branco, já destaca na meio de nós tudo. Então, a mim, aquele que estou em percurso, meio ser humano, acima qualquer um, igual. Nunca é mais do que bom, nunca é melhor do que bom, não. Me resolve na ser melhor para mim mesmo, na ser mais para mim mesmo. Então, por isso que na minha percurso, todo dia ainda tenta ser melhor para mim mesmo. E a horas que mim está a ser melhor para mim, automaticamente boto já como melhor para uma pessoa que estou destaque. Mas nunca está a fazer para bom, não. Mas está a fazer para mim. Você percebe? Yeah. Ah, aquilo que você está é só brilho. Aquele brilho que imensa teu brilho que você está. Sonha brilho. Yeah. Aquele que sonha brilho, chama paranoia. E a Miguel é aquele brilhante. Que não deixa para a pessoa, para se continua mesmo a fazer, para eles acreditam nele, mano. Como que tem nada melhor que acredita na boa. Acredita na boa, porque tudo a gente tem potencial. Mas ao longo de vida, se você trabalhar, ele está sucumbindo, ele fica no subconsciente. Ou que está sentindo, você só mais um simples alguém que vive. E pior do que isso, bu ser só mais um Só mais que em vez de fazer, te inveja aquele outro. Olha, Então, yeah. A mim na festival, então toma um exemplo. Festival para mim é um exemplo. Quem é que crescer? Aquela multidão que está 10, de 10 horas à noite, de 10 horas cedo, saqueiro te espera. Artistas vão crescer, aquele que se arriba palco, te brilha para aqueles lá. Claro que tá crescer. Na festival, tem ideias, tem noção. A mim tudo coisa é lição de vida para mim, mano. Quero que te crescer, mano. Não, claro, vem de quem tá crescer, riba palco, tá. Tá shine. Yeah. Então, eu pode usar aquilo no dia a dia. Por exemplo, imagina, eu trabalho, por exemplo, você trabalha na Galp, empresa Galp. Ora, Carlos, você trabalha na empresa Galp. Você está falando na firma mesmo. Sim, sim, sim. Você falou na bomba, não. Sim, Você falou na firma. sim. Você trabalha na empresa Galp, você lá como, por exemplo, um varredor. Sim. Ora, bom, então, justo 1 ano, 2 anos, 3 anos, 5 anos, 10 anos lá. Ah, bom, então, naquele 10 anos dentro daquela empresa, lá, você procura saber qual que é a formação para trabalhar, né? Próximo. Qual que é a formação que me pode fazer para subir. Dentro daquela empresa, você criou 10, 20 anos, 30 anos, só tá limpa dentro daquela coisa lá, mano. Não quero nada, É para mano. pessoas que contenta. Que purinha, mano. O mundo é muito grande. Tá falando meio pequeno, até que pequeno. Não, o mundo é muito grande demais. Para você contenta com pouco, mano. Não só o mundo, mas bo. Insa Cre- bo, insa Não, fla boa. pessoas. Pessoas em seca grande no tamanho próprio, mano. Tem que te acreditar. Às vezes tem pessoas que é tão grande, boi grande, mas a boca sabe. Yeah. E às vezes é difícil, tá dependendo de educação que buraram, pô acredita na boa grandeza. Yeah. E botar duvida de boa grandeza, boca toda o potencial que tem, amigos que tem à boa volta. Yeah. Então, então hoje, nunca sabe se isso, mas uh, tem consciência, ou botar fazer com propósito, ou que tá fazer música, ou que tá cria bu, bu, bu arte, digamos assim, ou que tá expressa para palavras, riba de beat, bu tem aquela consciência e responsabilidade de alguém que se pensa naquela pessoa, mo que soube, e será que se tá levantando? Exatamente, mano. Responsabilidade para pessoas que se ouvem música, bu tem aquele coisa lá na boa. Como de onde que bu bem, você entende? Yeah. Naquele sentido lá que você falou, de onde que bu bem, coisa que bu creda. Exatamente. Então pensa, mano, mesmo se que for música e sentimental ou para eleva pessoas, mesmo se for música só para dança ou só para festa, então pensa se aquele alguém que sabe ouvir, se tá conseguir dançar, se tá sentir, sabe para dançar. Que é uma coisa mais fácil de fazer. Agora, um sentimento, uma coisa que é, não tá abranger mais. Não tem que usar palavras, por exemplo. Então, chama fuge um muzinho. Então, é o rappers tá usa líricas tipo palavra difícil. E a monotonia e antropologia. Que, mano, boca me se disso, minha mano. A boa você tá canta coisa que boa mãe que boa avó tá ouve que sabe que você tá papel só para boa parecer inteligente. Você te percebe? É mais fácil bu usar palavra com que pessoas te percebem o tempo. A boa tem que tá canta que é para boa não. Tem que tá canta para pessoas que se tá ouvindo. Crianças, para ouvir para entende. Jovem, tá ouvindo te entende. Adulto, tá ouvindo te entende. Para mim, amigo, assim, então usa palavras difíceis. Um alguém que tem escola, tá fala, porra, eu big, ele é inteligente, é mais. Não, não é inteligente. A mim se iludiu a boca é inteligente. A boa é inteligente, porque com aquela palavra que não usa. A boa é boa que não se tem engana. Mas que alguém que você está ouvindo, que você está entendendo a mensagem que você está chegando nessa. Você está ouvindo para morrer, buscar na mora. Vou buscar na mora, tem que ouvir para morrer um artista grande, buscar na mora, mas você está ajudando, você está ilude e engana quem é que te entendeu. Mas tu alguém que se preparar para aquela conversa. Nem que aí, sabe né? me ser enganar. Tu alguém que se preparar para aquela conversa. Eu, amiga, tem nada mais sabe que foi coisa que minha avó te entende, que minha filha te entende, de que basta desfazer a boa para morrer, ter uma escola. Yeah. A mim, isso aqui só fora para boa, minha mano. Nós de onde que o bem, Yeah, não entende mais ou menos o percurso, não acha meio muito mais do que isso, mas também não teve ali um breve, um parte, eu conto ali um parte. Já não é o único bem. O único creio aí. Ah, que existe palco suficiente para mim nesse mundo ali, mano. Que existe. Para morrer, tipo, nós não nós é limitado, infelizmente, para morrer. Nós nunca chega nem 1 milhão de habitantes, Yeah, não tem no nosso, Cabo Verde. No, ainda para morrer como nós é brabo, não cria nossa própria língua, crioulo que não fica ainda só nós com nós. Yeah, só nós com nós. Então, é sábio, canta na crioula, é sábio, yeah. mano. Mas é que tu aí que te entende. Para nós que é artista, buta crer que tem ambição, buta crer toca mundo, mas é impossível para nós. Para nós, eu não tenho que estar contente com aquilo que não tem. Ou então, não tenho que estar para, entre aspas, X anos para não aperfeisoa un otu língua, ma ka ta faz sentidu pa mi kanta nun otu língua si kel-la é ka nha língua. Bu pode entra na vibe, dexa pessoas sabe ku bu múzika sa na, sempre na kriolu. Sim, mas é ka ta. Nu teve, un di nos maior referência foi Cesária. Cesária Em termos de popularidade mundial. Yeah, ma bu ka ta, bu ka ta konsigi txiga la, nha mano. Undi ki. Então, ah, bu gosi, bora, ka bu ben dan kel fala li gosi ki nu sabe, midjor é uma mural. Óbvio. Carlos, mundo é muito grande pa É nu muito fika. grandi, mas N sa ta fla-u, pa nos língua kriolu, Yeah. pa bu panha, por exemplo, 1 bilhon di vizualizasons, bu panha kes tipo, mundo é Uns grandi, mano. 200 milhões, por exemplo, sima kes ku tu é na Brasil, Há coisas na que é, impo- América. há coisas que é impossível, mano. E um ser humano tem que ter tem noção de aquilo que é possível e aquilo que é impossível. Uma música crioulo para apanhar 1 bilhão é impossível. Yeah, foda. Nunca sabia nem se tem 100 milhões. 100 milhão, crioulo, Já crioulo. não é tipo 30, Já um talvez 80. 80. Yeah. Nelson Freitas, miúda linda, acho que tem para uns 40, não Yeah. sei. Mas 1 bilhão é impossível. Tipo, que tem população suficiente para hoje. Yeah. Mas que tá vive, é possível, mesmo assim, vou fazer uma carreira na Cabo Verde, ou da forma, que, ou reformulando, a maioria de público ser cabo-verdiano, você conseguir fazer uma vida, você conseguir viver de música. A minha vive literalmente de música. A minha vive só de música. Mas qual que, qual que áreas? É shows, é bem de música, ou é fazer beat, é produzir? Não, qual que você... fazer beat não, mas hoje em dia é shows e redes sociais, que é... Streamings. Streams, streamings. E shows, streamings e bem de músicas. Bem de música, Yeah. escreve letra. Escreve letra, yeah. A minha vive literalmente de música, não gosta de fazer outra coisa. yeah. E tara para tara para aguenta, tara para viver Se não, sabe? se não está ali. Tá bom. Que Yeah. de que as músicas assim que nunca se, pessoas podem que pode que sabe, mas foi bom que escreve ou Ah, ou ok. que Tem doce. assim, por exemplo, que eles que as que mais com cheiro, né? Que é com cheiro que pessoas que sabem mesmo. Pessoas que sabem. Mas é antigo. Não, você tá falando músicas que bobo bem de alguém. Ah! Sim, sim, que ela que sabe. Não, nunca tá, nunca tá Ah, nunca tá falando. Não, não, mano. Tipo, mas tem um X. Yeah, é minha business, mano. Eu dou dinheiro, dou música. E nós, ó que bota, ó que tá vendo alguém música, e tem um contrato mesmo que nós tá falando, nunca sabem falar, mas aquela música ali é de meu. Verbal, contrato verbal, vou ganhar dinheiro. Já música é de boa. Sim, Nunca pode falar, nunca me de meu. não. Mas vou pode falar, mas bem de boa. Mas vou bem dele. Não, nunca tá falando, mas pessoas, por exemplo, tá, tá ouvindo, tá xinte. Mas então existe lá um X música que não concha. na- Graças a Deus. Fogo. É mais lucrativo bem de música ou fazer música? É mais lucrativo estar na palco. Só na palco. Yeah. E mo que tem estado na palco? Um pão de que você também gosta, coisa que você tem de novos. Estava a Luxemburgo, depois tem uns quatro shows na Cabo Verde, depois mais dois na França. Uh, creio que ainda larga um álbum, mas ainda só ainda larga single primeiro. É o terceiro ou quarto? Quarto álbum. Quarto álbum. Mo que bu, mo que, mo que es vida de roda mundo, fazer shows. Já não habitua, antes era, mas agora já não habitua, é só uma rotina. Já. Sempre que se se diz- levanta, todo dia para o trabalho. Yeah. Você deslumbra mais. Não, Aquele eu, puto de. por acaso nunca nunca curti ser artista, mano. Não. Nunca gosto de, Na sentido de cozer. de fama, nunca gosto. Ah, ok. Nunca gosto mesmo, para morrer. É muita falsidade, mano. É muita falsidade. Se você chega na boa com outras intenções, ou com outro ódio, ou com outro vestido que o que conche, Nunca tá se as fa- intenção por detrás. nunca tá assim para que condiciona pessoas na chega na mim, para que pensa, mas não pensa assim. Yeah. Pô, não gosta de tudo quem é que tá chegando a mim. Não gosta mesmo de tudo quem é que tá chegando a mim. Mas nunca gosta de ser artista ou de fama para morrer. É sujo, até. E tem outra coisa que tá falando, mas tudo artistas, não só artistas, mas tudo quem é que tá trabalha com mídia, com pessoas, com, e tem problemas mentais, minha mano. Tudo. Tá sofre de É verdade, confirmo. tudo, tem tá, depressão, ansiedade, esquizofrenia, moco, minha mano. Yeah. Para morrer, essa constante, alguém tá falando, yo, é bom, é bom, é bom. Essa constante lança música, pessoas tá curte, tem que escutar lança, que tá curtindo. Eu não vou subconsciente, eu vou crer, vou ter ficar da parte, pensar, será que coisa essa tá bem direito? Será que essa tá bem direito? Tem dias que tem mais shows, tem dias que tem shows. Tem dia, então, aquela tudo tá do cabo. Afetou. Yeah, para morrer, você trabalha constantemente com pessoas, na boa biro. E teu pessoas. Yeah. É ka natural. Músico nenhum ka tem essa bom, É ka normal. Eu sempre traz de agrada. Eu lanço um bomba e agora? Eu lanço uma motivação e agora? E Você que agora? tá lança a seguir. Yeah. Se aquele outro, depois de sua motivação, aquele outro tem 10 mil visualizações na 12 meses. Você entende? É suficiente para ficar com o trauma. Pô, fica. Qual que é a estratégia para lidar com isso? Tipo, é simples, já, mano. O job que os melhores artistas do mundo, Beyoncé, Drake, Michael Jackson, tudo eles, eles lançam, pode for Beyoncé lança, se não me engano, uns 600 e tal música, mas é 600 e tal música. Caraca, você Mas nem é tinha 20, tanta música. 27 que é hit. Então, Drake lança 800 e tal e uns 20 e tal que é hit. Hits mundiais, sabe? Hits, né? Sim, sim. Então, automaticamente, a mim que ela, a mim tá espelha, a mim olha o mundo longe, né, mano? Se esse que é considerado raro, melhores do mundo, esse fazem tanto música, poucos que é sucesso, a mim então nunca mestre para tudo ser sucesso, não. Mestre só alguns. Ou pelo menos que deixa a cabeça abaixo. Não, me para sabe, morrer mas que tudo música que pode ser hit, tudo música que pode ser sucesso. Bom, vou conhecer CD de Kino Cabral, mas é que tudo música que hit. Vou conhecer CD de Beto Dias, mas é que tudo música que hit. Mas, no entanto, o Toyota foi aquele um dos grandes álbuns de sempre. Então... É curioso. Às vezes, 3 singles tá fazer álbum. Yeah. Aí eu tenho que ter atenção, eu tenho que ter mente, na boa mente mesmo, eu tenho que ter mesmo. Yo, é que tu dor. Tem hora que mim, como artista, não tenho que estar para dar espaço a outros artistas. Um artista se que te dá espaço para outros artistas, ele tá cai, ele tá fundo, ele tá morre. Que que te colabora. Yeah, eu tenho que te dar espaço, eu tenho, gosto ali, põe aquele, toda a criança tá comendo, mas é que toda hora que eu consigo comer aquele pão, tem que estar calmo, vou estar farto. O estômago que te aguenta, eu tenho que... Alguém tá comendo, depois eu tô na come também. Suar com gula, eu tenho que tá comendo, tá comendo, tá farto, tá comendo, tá morre. Come de rebenta. De rebenta, mano. Hoje você sabe, você come Não, direito. artistas têm que ter espaço. Tem que ter espaço para outros artistas brilhar, para outros artistas fazer, para fãs. Para morrer, você sempre percebe, alguém tá cansa de voz. É capaz de morrer uma boca essa canta Aquela bem. coisa lá existe mesmo, para uma coisa que já não é. Pessoas, pessoas, alguém tá cansa de boa, botar uma afastada. Aquilo é... É nosso subconsciente. É capaz de morrer uma... Uma mim está menos bom, ou uma mim está mais fraco, ou uma mim que essa canta assim antes, não. É subconsciente. Eu ouvi um tanto que a mente te pede outra voz diferente. Sem bu crer. A boia acabou que você está escolhendo, não. Tá lançando música, gosta de botar gosta daquela música, botar tem um dia inteiro, tô ouvindo música, um bebê. Amanhã vou ouvir música mais pouco. Outra manhã, também te lembro que eu tô ouvindo mais. Amor, a mente está cansada, não é subconsciente. Esse também artista tem que ter espaço para alguém ouvir outros artistas. A coisa de povo, tá tornando bem, tá lança. A povo tem que tá, tem que tá cria o moleque para ser um sucesso. A hora que um artista bu, bu caga na fama, bu foca no sucesso. Tá tem tudo a ganhar, né, mano? Porque fama é temporário. Sucesso é te permanece. É aquele que tá fazendo ser quem que boé. Então sempre quem lança minhas músicas, tem pessoas que tá ouvindo e tá falando, é Big Zig, sei lá. Para mim, para manter sucesso, já tem minha base. Independentemente daquilo que me faz, tem pessoas que tá ouvindo e tá apreciam. Então, nunca pode bem dar meu guloso, mas só mim que tá fazendo. Tá fazendo, outros tá fazendo, depois tá fazendo, depois não tá juntando, não tá fazendo, depois não tá bem fazendo, não tá tá naquele ciclo até. Aquilo, acho que ela é uma maturidade de uma pessoa que já tem um percurso que já conhece coisa que tá funciona. Exatamente. Que, para às vezes, tinha pessoas pode ser, como eu falou, ingênuo de achar melhor o artista. O artista. Melhor o artista. E fazer como é que tá ninguém mais que me se arrebenta com tudo. Yeah, não. Aí a longo prazo, tu aí depois te, começa a te desvanecer. Yeah. Não é verdade? Não sei nesse jogo a longo prazo. E pá, muito obrigado pela presença, muito obrigado por partilhar esse converso. Tem sempre uma pergunta que ainda fazem na fim, que é: boi feliz? Te considera um homem feliz? Horas que um olha para trás, que um olha gosta, me é feliz, sim. Mesmo que se goste ali, nesse momento que você fala que o bom que está direito, nunca está feliz, mas me é feliz, para não ser melhor do que antes. Muito melhor. Tem que estar sempre, tem que estar compara a vida. Não, yeah. Hoje com antes. Não naquele exato momento que você está, não. Tem que comparar a vida de hoje com antes. Para morrer, mim pode que essa ficha, gosta, ele não tem nenhum problema pessoal lá na casa, nunca está fixe. Mas amanhã pode estar fixe. Yeah. Gratidão. É não, irmão. Vou ter sempre na cabeça. Richo, amanhã. Tem alguma coisa que eu queria partilhar com o ministro, coisas novas, que você também sei, talvez. Yeah, alguma novidade? Acho ki N kre, N kre oe si N ta tra motivason parti 2 É ku un artista tanbe ki munti algen gosta txeu tanbe Ou N ta tra un single ku un dama tanbe N sta na balansu ate Kal des ki N ta tra primeru? Kuza di tra ka faltou. Pô, sima paia yo. Não, mas N ta kre é di kes kel-li foi di kes konbersu ten txeu konbersus ki kada un ten se dinâmika i kel-li é di kes ki bu ta xinti ma kel pesoa é un é un un fonti ou un posu di kuzas di di ou di stória di vida ki ten ton ton putenti tantu kuzas tantu konhisimentu di kel spiriénsia ki el ten ki bu ta fla si ya yo N tene un un jam li sin ki N podia faze pergunta i N dexa-l pâpia bu sta ntende nton Obrigadu mano. Pá, bu ten un stória txeu putenti, yo. Obrigadu mesmo, di korason. Txeu putenti, gósi N ta xinti ma pesoas ki ta ben oia, pesoas tanbe, prinsipalmenti ki é bu fã yeah. i ta ki sigis bu múzika i dja konxe bu sénas, ta ben, ta ben identifika más i ta fla si, yeah. Pora, yo, N ta, N ta intende-l, N sta más prósimu. Yeah. N atxa mesmu di verdadi. Pur isu, yeah. pá, obrigadu más un bês. Oh, é nós, um rixo mesmo. Foi um gajo fixe, pá. É nós, um rixo, é? Ora, eu, história é dono, moço. É nós, mano. Yo, minis, é isso. Big Z na casa. Patronato. Mister Emanuel. Até a próxima, minis. Já sabe, conversa tudo segunda-feira, tudo plataformas, YouTube, nho subscreve, nho partilha, história, nho, epá, nho faz. Deixa aí. Nhos dexa bai, nhos sigi Big Z, nhos ba oia Nhos oia txeu bom, tem direito de doutor naquele vídeo ali, depois dinheiro tá caindo na conta. Não, vá, um gajo põe nada que tô... Vou querer dar um strike, um gajo põe música. Mas é isso, meninos. Thank you, até a próxima. É nosso. Obrigado mais um vez. É nóis, Tá feito. Bora, é nóis. Curte, curte sempre. Pô, coisa, coisa forte, eu. É nóis. Porra, é um homem sentimental na música, na palavra. Homens de palavra.